qab thaum Koj Lawj Xeeb tau los mus nrog tus txiv yawg hauj sam ntawd nyob tau ob lub xyoos txwm nkaus. Sij hawm ob lub xyoos ntawd tus txiv yawg hauj sam kuj tau qhia ntau yam ntau tsav rau Koj Lawj Xeeb hais txog kev phem kev tsis zoo, seb yuav ua li cas thiaj li yuav yog ib tug neeg zoo, neeg txawj neeg ntse, los mus pab tau lub teb lub chaw, los yog ib tug coj ntawm niam txiv laj mej pej xeem. Thaum no tus hauj sam ntawd yeej tau qhia txhua yam kev zoo rau Koj Lawj Xeeb tas lawm. Tsuas yog hais tias hauj sam no lawv tsis nyiam txog kev sib nrig sib ntaus, es nws thiaj li tsis tau qhia txog tes taw txuj ci kev sib ntaus rau Koj Lawj Xeeb xwb. Tiam sis nws yeej tau cob tau iam kom Koj Lawj Xeeb dhau thiab rhais los mus yog ib tug neeg muaj dag muaj zog. Tsis tas li ntawd, nws cov khawv koob txuj ci zoo zoo los nws kuj tau muab coj los mus qhia rau Koj Lawj Xeeb tiav tas lawm thiab. Dhau ntawd tod yog hais tias nws xav txawj dab tsi mam li nrhiav kawm sab nraud ntxiv lawm xwb. Ces thaum no Koj Lawj Xeeb kuj tau los mus nrog tus txiv yawg hauj sam ntawd nyob tau ob lub xyoos txwm nkaus. Nws los kuj loj tuaj nto ib tug tub hluas. Tus txiv yawg hauj sam ntawd los kuj tau cob tau qhia nws paub ntau yam ntau tsav, thiab muaj tsab peev xwm saib xyuas tiv thaiv tau nws tus kheej lawm. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd Koj Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau tus txiv yawg hauj sam hais tias, Xib fwb, kuv twb tau los mus nrog koj nyob tau ob lub xyoos no lawm. Tam sim no los kuv kuj loj tuaj saib xyuas thiab tiv thaiv tau kuv tus kheej lawm thiab. Yog li ntawd kuv xav hais rau koj hais tias kuv yuav rov qab mus nrhiav kuv niam kuv txiv nkawd. Tus xib fwb hauj sam thiaj li txawm ncaws ncaws hau teb rov qab rau Koj Lawj Xeeb hais tias, Ua li ntawd los mas me tub, yog koj ho xav tau li ko los yog ib qho zoo heev thiab, vim tam sim no koj twb loj tuaj nto hluas saib xyuas tau koj tus kheej lawm. Txawm koj rov qab mus los nyaj yuav tsis ntsib kev phom sij dab tsi nyob rau yam kev yam ncua lawm thiab. Yog li ntawd kav tsij rov qab mus nrhiav koj niam koj txiv koj kwv koj tij nawb. Twb tau ob lub xyoos no lawm tsis paub tias xyov lawv txhawj koj npaum li cas. Ces tom qab thaum noj tshais tag tus xib fwb hauj sam ntawd thiaj li txawm ntim tau ib pob mov rau Koj Lawj Xeeb, thiab muab tau ib rab ntaj rau Koj Lawj Xeeb hais tias, Me tub, koj yuav mus lawm kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, es kuv muab tau rab ntaj no rau koj nqa ua luag tiv thaiv koj tus kheej xwb. Yog li ntawd koj mus deb lawm, nco ntsoov kuv tej lus uas kuv ib txwm hais ib txwm qhia rau koj na. Yuav tsum mus hlub kwv hlub tij, hlub niam hlub txiv, hlub teb hlub chaw, xyaum ua ib tug neeg zoo neeg tsim txiaj, tsis txhob mus nrog luag quav yeeb quav tshuaj tub sab tub nyiag huab noj huab haus nawb mog me tub. Es kuv tsuas foom cov lus no rau koj kom koj tsuas mus nrhiav tau koj niam koj txiv koj kwv koj tij xwb nawb. Yog hais tias nyob nyob muaj hnub koj nco txog kuv los yog muaj kev nyuaj siab dab tsi, rov qab tuaj nrhiav tau kuv ntawm no. Tus xib fwb hauj sam ntawd hais li rau Kob Lawj Xeeb tag, ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus txhos caug ntua pe tus xib fwb hauj sam ntawd ob peb tag nrho. Nws thiaj li txais nkaus tau tus xib fwb hauj sam ntawd rab ntaj, muab thau kiag coj los mus saib yog ib rab ntaj zoo nkauj heev li. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb txiv yawg hauj sam, kuv tau los mus nrog koj nyob ntawm no los yeej vim yog muaj koj cawm kuv txoj sia xwb kuv thiaj li tsis tuag thiab kuv thiaj li muaj hnub no. Yog li ntawd txawm kuv mus lawm los kuv yeej yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha, nco ntsoov tej kev zoo uas koj ib txwm tau cob tau qhia kuv. Kuv mus kuv yuav ua ib tug neeg zoo li koj hais, yuav mus pab niam pab txiv hlub kwv hlub tij pab teb pab chaw. Es txawm kuv mus lawm los xib fwb koj nyob tom qab pab tsom kwm kuv thiab nawb mog, muaj ib hnub twg kuv mam li rov qab tuaj saib koj dua. Kob Lawj Xeeb hais li tag nrho ces nws thiaj li txawm los mus nthos nkaus nws pob nra khuam kiag rau ntawm xwb pwg, tig loo rhais rhuam ncaj qha los mus lawm ib nyuag sa rau nram hav zog. Nws thiaj li tig loo rov qab los mus ntsia nws tus xib fwb ib muag tag nrho. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li mam nqis kiag saum lub hauv roob los yog lub hauv tsua saud los mus lawm. Nws los mus lawm tib tsam zoj xwb ces kuj tau los mus tshwm kiag rau ib txoj kev lawm thiab. Txoj kev ntawd mas cov neeg Nplog yeej dhau mus mus los los, tiam sis Kob Lawj Xeeb taug txoj kev ntawd los mus lawm tau ob hnub ob hmo, yeej tsis ntsib ib tug neeg dhau kev li. Ces nyob rau ib hnub ntawd Kob Lawj Xeeb noj tshais tag nws los mus lawm tib tsam zoj xwb, ua cas txawm hnov sib nthe zom zaws rau tom hauv ntej los. Nws ua tib zoo mloog no yog ib co suab Nplog, mas sib nthe zom zaws ntshe yuav muaj coob txog li kaum tawm leej li. Thaum no Kob Lawj Xeeb los kuj tsis paub tias xyov cov neeg ntawd yog neeg phem los yog neeg zoo. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txav zog rau pem qaum kev, maj mam ua tib zoo xauj tuaj mus seb lawv yog leej twg tiag. Ua cas Kob Lawj Xeeb xauj xauj tuaj mus thaum lawv los mus txog ze ntsia pom, ub, saib zoj cov neeg ntawd yog ib co neeg phem xwb. Cov neeg phem ntawd ntshe yuav muaj txog li xya yim cuaj kaum leej, leej nqa rawv rab phom khov khwb kho rau ntawm tes thiab ib leeg caij ib tug txiv nees, txawm ntes tau ib co neeg los mus txog rau tod thiab. Cov neeg phem no ces yog tib pab neeg phem li thaum uas ntes Kob Lawj Xeeb lawv coj los mus muag rau Thaib thiab xwb ntag. Kob Lawj Xeeb ntsia los cov neeg phem ntawd kuj txawm ntes tau ib co neeg Nplog, ntshe yuav muaj txog li xya yim cuaj kaum leej muab hlua khi tes khov kho, cab ua kab sab niab los mus txog rau tod thiab. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm xav zoj hais tias, Ob, ntshe kuv yuav tau pab cov neeg Nplog ntawd lauj. Yeej yuav tsum yog cov neeg phem no lawv ntes li thaum ub lawv ntes peb coj mus muag rau Thaib xwb ntag. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm tawm plaws los mus hauv kev. Thaum cov neeg phem ntawd pom dheev Kob Lawj Xeeb, lawv thiaj li rub rhe lawv cov nees nres nrees ua tib zoo ntsia tuaj mus no ua cas yog ib tug me nyuam tub hluas Hmoob, nqa rawv ib rab ntaj rau ntawm tes, khuam ib pob khaub hlab los yog ib pob khaub ncaws rau ntawm xub pwg. Thaum no cov neeg phem saib zoj yog ib tug me nyuam tub hluas Hmoob xwb, ces kuj ua rau cov neeg phem tsis muaj qhov yuav ceeb yuav ntshai li. Muaj ob tug ntawd thiaj li txawm hais tias, Nej nyob ntawm ko tos, ces wb mus saib seb tus nyuag neeg tod yog leej twg, seb muaj nws ib leeg xwb los tseem tshuav tsawg leej thiab. Ces thaum no muaj ob tug ntawd thiaj li sam nees ntws ncaj qha los mus txog ntua rau tom Kob Lawj Xeeb. Nkawd txawm caij nkawd ob tug nees los mus vij kiag tau Kob Lawj Xeeb tuaj rau hauv nruab nrab, ib tug tuaj pem hauv ntej ho ib tug tuaj rau tom qab. Xam rau ib puag ncig ntawd los tsuas pom muaj Kob Lawj Xeeb xwb. Yog li thaum no muaj ib tug Nplog ntawd thiaj li txawm nqis kiag nws tus nees, ncaj qha los rau ntawm Kob Lawj Xeeb, yog yuav los txhom Kob Lawj Xeeb ntag. Tiam sis nws saib ua cas Kob Lawj Xeeb nqa ib rab ntaj zoo nkauj ua luaj thiab. Tus neeg phem ntawd thiaj li txawm ua ntsej muag lua nyuj nyav, hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Yawg hluas, koj mus dab tsi los? Kob Lawj Xeeb thiaj li tig luj lees rau ob tug Nplog ntawd tsis teb li. Thaum no muaj ib tug Nplog ntawd ncaj qha los mus txog, thiaj li txawm hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Koj tsis hnov wb hais los? Kob Lawj Xeeb thiaj li teb ntua thiab hais tias, Txawm kuv yuav mus dab tsi los los tsis yog neb teeb meem. Thaum no thiaj li ua rau ob tug Nplog tig los mus sib sib ntsia thiab luag luag. Muaj ib tug ntawd txawm npau taws vog, thiaj li xuas tib nrig thiab rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Tsis yog wb teeb meem los? Nws xuas tib nrig siv zog tas zog los mus, tiam sis Kob Lawj Xeeb khoov ntshis lawm, tus Nplog ntawd xuas tib nrig tsis raug, ua rau tus Nplog ntawd nkaug nris rau sab tod. Kob Lawj Xeeb tig loo rov qab los mus. Tus Nplog ntawd thiaj li tig loo rov qab los hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Yog heev diam no nyob twj ywm seb mas. Thaum no tus neeg phem ntawd thiaj li txawm nqus nrig zog rov qab xuas tib nrig los mus rau Kob Lawj Xeeb ntua. Kob Lawj Xeeb thiaj li thau hlo nws rab ntaj los mus txiav xuas tib ntaj teb ua nws tus neeg phem ntawd sab tes ntshav liab pes vog, sab tes yuav luag tu, ua nws pob txha tu nrho, sab tes ces tshuav tawv me ntsis dai vib vias rau ntawd lawm xwb. Ua rau tus neeg phem ntawd thiaj li nkaug nris rau ntawm Kob Lawj Xeeb ib sab, ho tsa suab hlo quaj nrov nrov, ua rau cov tom qub qab no mas ceeb tag nrho. Ces tshuav tus uas nyob rau ntawm Kob Lawj Xeeb ib sab uas tseem caij tus nees ntawd, nqa rawv tib rab phom thiab nws saib zoj tsis taus, tus nyuag me nyuam Hmoob no ntshe yuav tsis yog ib tug neeg nrog dig. Nws thiaj li nta kiag nws rab phom nqa hlo taw ntshis rau Kob Lawj Xeeb. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li txheev tsuj tsuag nws txoj khawv koob los mus nti riam nti phom kom lawv tua txhob raug nws. Tus Nplog ntawd thiaj li tib tsaug phom rau Kob Lawj Xeeb no ua cas tsis yog los mus raug Kob Lawj Xeeb, txawm los mus teb rau tus nyob ntawm Kob Lawj Xeeb ib sab, tus uas Kob Lawj Xeeb xuas tib ntaj rau nws sab tes dai vias ntawd. Cia li teg tus ntawd taub pliag ua nws txaws txua, ntshav liab vog. Ces tus ntawd cia li vau hlo rau hauv av, tshee tshee tib pliag zoj xwb tuag kiag lawm. Thaum no tus uas tua rab phom los yog tus nyob rau saum tus nees saib zoj, Ub, ua cas yuav mus txawv tag npaum li ntawd? Kuv tua tus nyuag npom meub no lauj, ua cas tseem rov qab mus raug kuv tus neeg thiab? Ntshe tsis yog, rab phom no tsis zoo lawm pob. Yawg thiaj li muab rab phom ntawd ua ntia tseg, nqis zoj saum yawg tus nees los. Yawg ntawd mas sia rawv tib rab riam phab tw rau ntawm duav thiab. yawg thiaj li lauj zog tau yawg rab riam los xuas tib riag rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb rov qab khoov ntshis lawm tsis raug, yawg dhau plaws rau sab tod. Kob Lawj Xeeb thiaj li tib tsaug taw nrov nphooj rau yawg pob tw, ua nws yawg ntog vau nrov vij voog rau hauv av. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li cev loo tes rau nram qab ke, de kiag tau tib daim nplooj los muab xuab tsuag tsuag tau tib tug, txheev kiag tib zaj khawv koob rau, rhais kiag rau ntawm pob ntseg xwb. Ces ua cas tus nplog ntawd nws sawv tsees tig loo rov qab los txawm cia li pom Kob Lawj Xeeb ncaj ntshis ploj ntais li lawm. Tus nplog ntawd thiaj li tig xam ntsig lees rau ub rau no, ib sij xuas ib riag rau pem, ib sij xuas ib riag rau nrad. Ces tshuav tsib rau tus nplog uas nyob rau nram qab lawv thiaj li dhia rhees saum lawv cov nees los thiab. Lawv mas ib leeg yeej tuav rawv rab phom khov khwb kho rau ntawm tes, ua cas lawv los mus twb tsis tau txog. Ces txawm siv pom tus yawg thaub nplog uas tuav rawv rab riam phab tw rau ntawm tes ntawd caj dab tu nrho, ntshav txuas ntsos vau nrov vij voog rau hauv av, ntshav ntws cuaj dej, ho taub hau ntog si lam rau nram qab ke lawm. Ua rau tsib rau tus nplog uas tseem tab tom khiav zom zaws los mus ntawd ceeb tag nrho. Thaum no lawv thiaj li txawm nres nrees sib tw tua lawv cov phom nrov pij poog los mus rau tom hauv ntej. Tiam sis ua cas lawv cov phom tsis yog los mus raug Kob Lawj Xeeb, lawv cov phom txawm cia li rov qab los mus raug lawv. Xa teb teb tus twg los tus raug phom vau nrov vij voog los mus rau hauv av, muaj tej tug ces tuag kiag lawm, ho muaj tej tug ces ntsaj hawv huav da luaj luam rau hauv tuaj lawm xwb. Ua cas thaum no ces lawv mam li pom Kob Lawj Xeeb tshwm plaws rov qab los. Kob Lawj Xeeb nws yeej tseem sawv nws ntseg ntsees rau ntawm lawv hauv ntej. Kob Lawj Xeeb thiaj li los mus ntsia ntsia cov neeg phem ntawd tag nrho. Thaum no cov neeg phem ntawd tus tuag lawm los muaj, tus tseem raug mob da luaj luam los muaj. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hla dhau plaws cov neeg phem ntawd los mus rau sab tom cov neeg uas cov neeg phem nte tau. Kob Lawj Xeeb ncaj qha los mus txog rau tod, lawv thiaj li txawm quaj thov zom zaws kom Kob Lawj Xeeb pab lawv. Kob Lawj Xeeb ncaj qha los mus txog, nws saib ces cov neeg raug cuab raug khi ntawd yog ib co laj mej pej xeem Nplog. Nws tsis paub tias xyov cov neeg phem twb muab lawv coj los mus tau pes tsawg hnub lawm. Tiam sis ntsia cov neeg zej zog ntawd muaj tej tug ces ntxim li los mus tsuj pob zeb pob ca los yog tsuj pos ua rau ka taw ntuag tas lwj kas rhis. Ho muaj tej tug ces ntxim li raug cov neeg phem muab ntaus, ua rau tej me dab qaum tej me pob ntseg ntsej muag ntawd mas doog tsheej niag kab thiab. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj los mus hlais tsuag tsuag cov hlua ntawd, muab cov niam txiv laj mej pej xeem daws tau tag nrho, thiaj li ua rau lawv txhos caug ntua pe Kob Lawj Xeeb thiab ua nws tsaug. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau lawv hais tias kom tsis txhob pe thiab kav tsij sawv los. Thaum no Kob Lawj Xeeb los mus pab thiab tso tau cov niam txiv laj mej pej xeem no lawm mas rau lawv zoo siab heev, lawv thiaj li quaj ib pluag. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau lawv hais tias kom tsis txhob quaj thiab kav tsij ntsiag kiag. Kob Lawj Xeeb twb los mus pab tau lawv lawm, yuav tsis pub kom muaj leej twg los ua phem tau rau lawv ntxiv. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm noog hais tias cov neeg phem coj lawv los qhov twg los. Thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd thiaj li qhia rau Kob Lawj Xeeb hais tias cov neeg phem coj lawv los rau puag pem lawv tej zej zog los xwb, tiam sis cov neeg phem yeej coj lawv los mus tau ntau hnub ntau hmo no heev lawm. Muaj tej tug ces twb tsis nco qub qab kev, xyov cov neeg phem coj lawv los qhov twg los lawm thiab. Thaum no Kob Lawj Xeeb los mus saib mas cov neeg phem ntawd yeej raug mob sab heev. Cov uas raug cuab raug khi raug ntaus xwb mas tsis luaj twg, tiam sis cov uas ka taw ntuag tas lwj tas ntawd ces yeej mus tsis tau kev li lawm tiag tiag. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li mam mus de tau ib co tshuaj ua khawv koob coj los mus tsoo qhwv rau lawv tej ka taw tag. Thaum no kuj muaj li yim tus nees ntawd thiab, ces thiaj li muab cov neeg uas raug mob raug cuab raug khi raug ntaus los yog cov ka taw lwj tag ntawd tsaws coj los mus nce rau saum cov nees. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm xa cov niam txiv laj mej pej xeem Nplog ntawd rov qab los mus rau puag pem lawv tej zej zos tag lawm. Tom qab thaum Kob Lawj Xeeb coj lawv rov qab los mus txog lawv tej zej tej zog, coj lawv rov qab los mus txog lawv vaj lawv tsev, mas ua rau lawv tseem zoo siab tshaj qub tuaj lawm thiab, zoo siab tshaj tau nyiaj tau kub, vim tau rov qab los mus pom yus poj niam tub se, tau rov qab los mus pom yus niam yus txiv, pom yus tej me nyuam, tau rov qab los mus vaj los mus tsev. Yog li thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem Nplog thiaj li txawm ua ib pluag mov tua qaib tua npua hu neeg zej zog tuaj noj, qhia txog Kob Lawj Xeeb tus kheej rau lawv, hais tias vim yog muaj Kob Lawj Xeeb es lawv thiaj li tau rov los mus cuag lawv poj niam me nyuam, cuag lawv niam lawv txiv. Ua rau lub zej zog Nplog ntawd lawv kuj huab hwm Kob Lawj Xeeb heev li. Tiam sis hais txog txoj kev hlub kev tshua ntawm haiv neeg Nplog muaj rau peb cov Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd mas tsawg heev li thiab. Tsawg tsawg lub zos thiab tsawg tsawg tus neeg Nplog kawg nkaus thiaj li nyiam peb Hmoob xwb. Dhau ntawd mas lawv yeej ntxub peb Hmoob heev. Ces Kob Lawj Xeeb los mus nrog lawv nyob tau tsis muaj pes tsawg hnub rau hauv lub zos no, Kob Lawj Xeeb twb yuav tau los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej, los mus vaj los mus tsev lawm thiab. Ces nyob los rau hnub puag tom qab no Kob Lawj Xeeb txawm rov qab los mus txog rau ntawm ib lub zos Nplog. Lub zos Nplog ntawd kuj yog ib lub zos loj ntshe yuav muaj coob txog li 20 tawm 38. Lub sij hawm Kob Lawj Xeeb los mus txog rau ntawd tab tom tav su dua uas hnub pib qaij, ces txoj kev mas yeej phua plaws hauv plawv zos los mus rau puag pem qaum zos lawm. Yog li Kob Lawj Xeeb thiaj li yuav tau los mus hla lub zos Nplog ntawd. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb kuj caij ib tug nees thiab, nws thiaj li sam nees ntws los mus txog rau ntawm lub zos Nplog, kuj txawm ntsia ntsia lub zej lub zos ntawd tag. Qhov nws ntsia no tsis yog li cas, tiam sis nws kuj xav saib seb niam txiv laj mej pej xeem lawv nyob noj haus li cas xwb. Ces Kob Lawj Xeeb ntsia los mus rau tim Nplog tej tsev mas ua cas txawm pom cov tub hluas Nplog mas zaum sib tham nplawg ntia rau tid, thiab thaum lawv pom dheev Kob Lawj Xeeb, ces ua cas zoo nkaus li lawv txawm cia li nres zom zaws thiab tig tag nrho tuaj ntsia Kob Lawj Xeeb li lawm, cuag nkaus li Kob Lawj Xeeb yog ib tug neeg uas lawv tsis tau keev pom dua. Ces Kob Lawj Xeeb kuj ke los mus ke ntsia lawv. Thaum no Kob Lawj Xeeb ntsia ntsia cov tub hluas Nplog ntawd, ua cas txawm pom cov tub hluas Nplog ntawd nyem nrig zom zaws, sim sim lawv lub nrig tuaj rau Kob Lawj Xeeb. Tiam sis Kob Lawj Xeeb kuj tsis xav li cas thiab, nws tsuas xav hais tias tej zaum yog ib co neeg tsis paub cai thiab xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li tau dhau lawv lub zos ntawd los mus lawm. Tiam sis ua cas Kob Lawj Xeeb dhau los mus lawm twb tsis tau deb muaj li ib daim teb, ces txawm cia li pom sam nees ntws lawv qab tuaj. Kob Lawj Xeeb tig loo rov los mus saib no txawm yog cov tub hluas Nplog puag ta ntag, ntshe yuav muaj coob txog li xya yim leej. Lawv kuj tsis nqa riam nqa phom, tiam sis lawv txawm nqa leej rab qws rau ntawm tes. Thaum no Kob Lawj Xeeb yeej paub zoj lawm hais tias yog cov neeg ntawd raws Kob Lawj Xeeb qab tuaj li lawm. Tiam sis Kob Lawj Xeeb los kuj tsis nco qab ceeb tsis nco qab ntshai thiab. Kob Lawj Xeeb thiaj li tau nres pem ntav toj no tos, seb yog cov tub hluas Nplog ntawd raws nws qab tuaj muaj dab tsi tiag. Thaum lawv raws Kob Lawj Xeeb qab tuaj txog ntua, lawv thiaj li nqis zom zaws saum lawv cov nees los mus. Lawv thiaj li taw tes ntshis los mus rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me nyuam Hmoob, mus dab tsi los? Thaum no Kob Lawj Xeeb mloog zoj xwb nws paub hais tias tej zaum yuav tsum yog cov nyuag neeg no tuaj thab plaub xwb. Ces Kob Lawj Xeeb los kuj txawm ua twj ywm tsis teb lawv li thiab. Lawv ntsia ntsia no pom Kob Lawj Xeeb nqa ib rab ntaj zoo nkauj heev rau ntawm tes, thiab khuam ib pob khaub hlab rau ntawm xub pwg, tsis paub tias xyov muaj nyiaj los yog muaj dab tsi nyob rau hauv. Thaum no muaj ib tug uas muaj hnub nyoog zog ntawd thiaj li hais rau ob tug ib nyuag yau zog hais tias, Cia li mus tshawb seb tus nyuag Hmoob ntawd lub hnab muaj dab tsi, thiab nqa nws rab ntaj los mus rau kuv tam sim no. Thaum no muaj ob yawg hluas ntawd thiaj li txav zog los mus txog ntua ntawm Kob Lawj Xeeb. Nkawd thiaj li hais tias, Koj puas paub peb cov no yog leej twg? Yog hais tias koj tsis xav kom koj ntshav ntswg los, ces koj muaj nyiaj muaj dab tsi los cia li muab los mus rau peb kom tag. Los Kob Lawj Xeeb yeej nyob tib pob tsis teb. Thaum no nkawd thiaj li cev hlo tes los mus tuav kiag Kob Lawj Xeeb, yog yuav txeeb nws lub hnab nrog rau nws rab ntaj. Kob Lawj Xeeb thiaj li tib nchos nws txhais npab xwb, txawm ua rau ob tug tub hluas Nplog ntawd ntog nkaug nris los mus rau hauv av. Nkawd thiaj li txawm sawv ceev ceev thiab nqus nrig zog yuav ntaus Kob Lawj Xeeb. Ua cas tib lub sij hawm ntawd txawm pom muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob laus ntshe yuav muaj hnub nyoog kwv yees li 60 ze rau 70 lub xyoo lawm, caij ib tug txiv nees txho sam nees ntws rau nram Nplog zos los thiab. Tus txiv neej yawg Hmoob ntawd thiaj li nthe nqho rau cov tub hluas Nplog hais tias, Nej cia li tsum tam sim no na, yog nej yuav ua li cas rau tus me nyuam tub Hmoob ntawm ko. Thaum cov tub hluas Nplog hnov dheev li, lawv thiaj li txawm nres zom zaws thiab tig los mus saib ua cas yog ib tug txiv neej yawg Hmoob laus ris ib pob nra sam nees ntws los mus txog rau ntawd thiab. Cov tub hluas Nplog no tus uas ib nyuag muaj hnub nyoog zog thiaj li txawm hais rau tus yawg thaub Hmoob ntawd hais tias, Ntsej muag laus, tsis yog koj teeb meem. Yog hais tias koj tsis xav raug mob ces tsis txhob los mus cuam tshuam. Yog tsis li ntawd txhob hais tias peb saib tsis taus neeg laus no na. Tus yawg thaub Hmoob ntawd thiaj li txawm teb ntua nrad tuaj hais tias, Yaiv, nej cov nyuag ntawm ko muaj plhu diam, yog li nej yuav ua li cas tiag no? Ces thaum no txawm ua rau cov tub hluas Nplog ntawd npau taws vog, lawv thiaj li txawm tig tag nrho rau nram tus yawg thaub Hmoob. Leej kuj tuav rawv tus qws rau ntawm tes thiab nam ntiag yuav los mus muab tus yawg thaub Hmoob ntawd ntaus. Kob Lawj Xeeb nyob pem no ntsia, nws ntsia tus txiv yawg thaub Hmoob ntawd xwb mas nws yeej paub hais tias tej zaum yeej yuav tsis yog ib tug neeg dog dig thiab, thiaj li yuav muaj cuab kav los mus cheem cov tub hluas Nplog li. Thaum no cov tub hluas Nplog thiaj li qw zom zaws, xuas qws nphawv nphoov los mus rau tus yawg thaub Hmoob ntawd no, tiam sis ua cas lawv los mus twb tsis tau txog. Kob Lawj Xeeb saib ces txawm pom tus yawg thaub Hmoob ntawd tib ncho hauv nws npab tsho tawm plaws ib qho dab tsi dub lug hauv los. Tus yawg thaub Hmoob ntawd muab fiav si tuaj mus teb teb rau cov tub hluas Nplog, uas tseem los mus txog deb tshuav muaj li ib ob dag rau ntawm tus yawg thaub Hmoob ntawd xub ntiag xwb ces xauj nws pov rhawv rhees rov qab, tus twg los tus da luj luam los mus rau hauv av los av tag. Yeej tsis muaj ib tug twg yuav muaj cuab kav yuav sawv rov qab los mus tawm tsam nrog tus yawg thaub Hmoob ntawd li lawm. Ces thaum no ua rau cov tub hluas Nplog ntawd, tus twg los tus thiaj li txawm khoov nruj nris rov qab los mus nce tau lawv cov nees. Ces lawv cia li caij nees khiav tib co lo av li rov qab rau puag nram zos lawm xwb. Thaum no tus yawg thaub Hmoob thiaj li mam ncaj qha los mus rau pem Kob Lawj Xeeb thiab hais tias, Tus me tub, nyaj cov nyuag neeg muaj plhus ntawd lawv tsis tau li cas rau koj pom? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb tus txiv yawg, lawv tsis tau li cas rau kuv thiab os. Mas lub sij hawm Kob Lawj Xeeb pom tus yawg thaub Hmoob ntawd siv nws lub qe lawj xeeb los mus ntaus cov tub hluas Nplog, yog ib yam txuj ci tshiab thiab ua rau Kob Lawj Xeeb tsis tau kheev pom los mus dua li, yog li tau rau Kob Lawj Xeeb nyiam heev. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau tus yawg thaub Hmoob ntawd hais tias, Tus txiv yawg, ua tas ntawd yog koj siv cov txuj ci dab tsi los mus ntaus cov tub hluas Nplog ntawd, ua cas kuv tsis tau kheev pom dua li os? Tus yawg thaub Hmoob ntawd thiaj li txawm luag luag teb rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Ob, yawg hluas, cov txuj ci puag ta kuv siv ntawd yog txuj ci lawj xeeb xwb. Mas tus yawg thaub Hmoob no lub npe hu ua Yawg Xab Tshuaj Teev no na. Yawg Xab Tshuaj Teev no mas nws ib sab qhov muag ntawd qaus lawm, tiam sis yawg yog ib tug uas txawj cov txuj ci lawj xeeb heev li. Tsis hais cov txuj ci ntaus nrig los yog txuj ci ntaus qe hlau, yeej tsis lam muaj leej twg yuav muab tau yawg li thiab. Ces thaum Kob Lawj Xeeb los mus pom tag, txawm ua rau Kob Lawj Xeeb nyiam Yawg Xab Tshuaj Teev cov txuj ci heev li lauj. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais tias, Tus txiv yawg, yog li ntawd no koj npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj, cas kuv ho tsis tau kheev pom koj dua thiab? Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li teb rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Ob, yawg hluas, kuv los kuv npe hu ua Yawg Xab Tshuaj Teev no. Kuv nyob rau puag pem zos Roob Nab pem tuaj. Uas yog li ntawd no koj npe hu li cas thiab koj mus dab tsi los? Kob Lawj Xeeb thiaj li qhia nws npe rau Yawg Xab Tshuaj Teev tag, thiab hais tias, Twb yog kuv mus me ntsis hauj lwm los xwb os. Ces thaum no Yawg Xab Tshuaj Teev thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li txawm ua ke los mus rau puag pem Yawg Xab Tshuaj Teev lawv zos. Mas nyob li ntawm Yawg Xab Tshuaj Teev no mas yawg yog ib tug neeg muaj ntsis khav theeb los yog muaj ntsis plhom moj li tej laus hais. Tsis tas li ntawd los yawg yeej xav xav kom muaj neeg tuaj kawm yawg tej txuj ci kawg nkaus li thiab, es yawg lub suab npe thiaj li yuav nrov ncha mus deb no. Ces lub sij hawm Kob Lawj Xeeb thiab Yawg Xab Tshuaj Teev nkawd ua ke los mus tsev li ntawd, Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau Yawg Xab Tshuaj Teev hais tias, Txiv yawg, kuv pom koj cov txuj ci tes taw tag mas ua rau kuv nyiam heev. Yog li ntawd no koj puas muaj sij hawm thiab koj puas kam qhia rau kuv? Thaum no Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov. Yawg yeej xav qhia rau Kob Lawj Xeeb kawg nkaus tiam sis yawg kuj txawm ua txuj teb rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Kuv cov txuj ci no yog cia li yuav muab qhia ua dog ua dig rau leej twg mas tsis tau, vim yog hais tias kuv cov txuj ci no yog ib co zoo heev li. Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab hais ntxiv hais tias, Tus txiv yawg, kuv xav txawj koj cov txuj ci heev li, yog li ntawd li cas los thov koj qhia rau kuv thiab. Kuv tsis muaj nyiaj muaj txiaj yuav muab rau koj, tiam sis thov koj qhia rau kuv tso, kuv mam li muab kuv tus nees no rau koj. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm xav zoj ib nyuag pliag, yawg thiaj li ua txuj teb hais tias, Tiag tiag mas kuv cov txuj ci no yog ib co zoo heev, mas kuv yeej tsis xav muab qhia ua dog ua dig li. Tiam sis kuv saib ntxim li koj yuav yog ib tug neeg zoo thiab koj thov kuv lawm. Yog li ntawd cia kuv mam li qhia rau koj yuav koob yuav hmoov. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li tau raws Yawg Xab Tshuaj Teev los mus rau pem lawv lub zos Roob Nab. Nkawd kuj mus lawm ib tav su kev ntxiv uas yog twb tsaus ntuj zuag ntawd lawm, Ces nkawd mam li los mus txog rau pem yawg Xab Tshuaj Teev zos. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais tias, Me tub, txog peb zos lawm. Lub no ces yog peb lub zos Roob Nab ntag. Thaum no Kob Lawj Xeeb saib no lub zos Roob Nab ntawd kuj yog ib lub zos tsis tshua loj pes tsawg thiab, ntshe tsuas muaj li ntawm 14 15 lub qhov muag tsev ntawd xwb. Tab tom neeg zej zog mus liaj mus teb los zom zaws pub qaib pub npua, cuab qaib cuab npua ua suab ntxhe ntws rau ub rau no. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li tau coj Kob Lawj Xeeb los mus rau pem yawg tsev, mas yawg lub neej ces yawg yug muaj kiag tib tug ntxhais xwb na. Thaum los mus txog rau pem tsev ces yawg Xab Tshuaj Teev poj niam thiab tus ntxhais tab tom tsuas tsuav zaub npua rau ntawm taw rooj. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, no yog kuv tsev thiab kuv tsev neeg. Ntawm ko yog kuv poj niam, ho tus sab tod yog kuv tus me ntxhais, nws muaj lub npe hu ua Paj Txiv Duaj no. Lub sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj tab tom muaj hnub nyoog li ntawm 16 17 xyoo, yuav nto ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd thiab. Yawg Xab Tshuaj Teev poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, koj coj leej twg tus me tub nrog koj los na? Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais tias, Koj niam, twb yog kuv mus yuav ntsev rau puag nram Nplog zos nrad, es kuv ntsib nws rau puag nram Nplog zos nrad, kuv thiaj li coj nws los mus nrog peb nyob ob peb hnub xwb os. Ces yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, kav tsij cab koj tus nees coj mus khi rau nram qab tsib taug nrad. Yog li ces Kob Lawj Xeeb thiaj li tau los mus nrog yawg Xab Tshuaj Teev los yog Paj Txiv Duaj lawv nyob. Lub sij hawm ntawd nyob rau hauv lawv lub zos hauv, mas yeej yog ib lub zos tsis tshua loj, ces cov tub ntxhais hluas los yeej tseem tsawg tsawg kawg nkaus. Cov tub ntxhais hluas nto nkauj nto nraug li ntawd ces tsuas muaj li ntawm ob peb leeg xwb. Ces nyob li ntawm Paj Txiv Duaj los nws yeej tsis muaj ib tug phooj ywg yuav nyob rau qhov twg, mas yeej ua rau nws kho kho siab kawg nkaus li thiab. Ces thiaj li tau Kob Lawj Xeeb los mus nrog lawv nyob ua nws phooj ywg, ua nws luag mus nqa dej los yog mus txiav taws. Mas nyob li ntawm Paj Txiv Duaj los yog yawg Xab Tshuaj Teev ib leeg ntxhais xwb, ces yawg Xab Tshuaj Teev los yeej tau qhia nws tej txuj ci rau Paj Txiv Duaj. Paj Txiv Duaj los kuj tsis yog ib tug ntxhais Hmoob nrog dig, nws yeej txawj ntaus tes taw txuj ci kawg nkaus li thiab. Thaum no yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Me ntxhais, tus me tub Kob Lawj Xeeb ntawm ko nws xav kawm txiv cov txuj ci thiab, yog li ntawd txiv thiaj li tau coj nws los mus nrog peb nyob. Ces koj tsis ua dab tsi, koj yuav tau qhia tes taw txuj ci rau nws kom thaum twg nws txawj ib yam koj tso, txiv mam li qhia rau nws. Mas nyob li ntawm yawg Xab Tshuaj Teev ces yawg kuj txawm xav hais tias tej zaum Kob Lawj Xeeb yog ib tug neeg dog dig tsis txawj dab tsi, nws thiaj li yuav kom nws tus ntxhais Paj Txiv Duaj qhia rau Kob Lawj Xeeb ua ntej. Tiam sis nws tsis paub hais tias Kob Lawj Xeeb twb mus kawm tau 5 lub xyoos ntawm xib fwb Lis Xab lawm, tsuas yog hais tias cov txuj ci ntawd tsis yog txuj ci Lawj Xeeb xwb. Ces thaum no yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, koj yuav tsum tau kawm ntawm kuv tus ntxhais ua ntej tso, yog hais tias thaum twg koj txawj ib yam nws lawm koj mam li los mus kawm ntawm kuv mas kuv thiaj li yuav qhia koj na. Kuv tus ntxhais no lam yog ib tug poj niam zoo li ntawd xwb, tiam sis koj tsis txhob saib nws yog ib tug neeg dog dig na. Me ntxhais, koj sim los mus khav koj tej txuj rau me tub Kob Lawj Xeeb saib soj. Paj Txiv Duaj thiaj li txav zog rau nram qab tsib taug, nws thiaj li khav tsuag tsuag nws tej txuj ntawd rau Kob Lawj Xeeb saib tag. Kob Lawj Xeeb ntsia mas yeej heev kawg nkaus li lawm thiab, tiam sis tej zaum yeej yuav los mus ntaus tsis tau Kob Lawj Xeeb. Qhov Kob Lawj Xeeb xav kawm ntawd vim yog hais tias yog ib co txuj ci tshiab, thiab lub nrig Lawj Xeeb uas ntaus lub qe hlau ntawd yog ib lub uas ntxim nyiam heev es Kob Lawj Xeeb thiaj li yuav kawm xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau yawg Xab Tshuaj Teev hais tias, Ua li ntawd los tau los mas txiv yawg, cia kuv mam li kawm ntawm Paj Txiv Duaj ua ntej. Ces nyob rau txhua txhua tag kis ntawd Paj Txiv Duaj thiaj li tau los mus qhia cov tes taw txuj ci Lawj Xeeb rau Kob Lawj Xeeb. Tiam sis Kob Lawj Xeeb nws yeej yog ib tug neeg uas kawm kawm txuj ci los mus ua ntej lawm, yog li ntawd Kob Lawj Xeeb thiaj li kawm tau zoo thiab kawm tau ceev heev. Paj Txiv Duaj los mus qhia tib tog hli rau Kob Lawj Xeeb xwb, ces ua rau Kob Lawj Xeeb yeej muaj tsab peev xwm kawm tau tag li tej Paj Txiv Duaj qhia li lawm ntag. Thaum no yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li kom Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd los mus sib kom tes taw ua ke seb Kob Lawj Xeeb kawm tau li cas lawm, puas tau yuav tsim nyog yawg Xab Tshuaj Teev los mus qhia rau Kob Lawj Xeeb. Ces thaum no Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li nqis kiag rau nram qab khav. Paj Txiv Duaj thiaj li nqus nrig zog tod tuaj, Kob Lawj Xeeb nqus nrig zog tom no los mus. Nkawd los mus sib tawm tsam ob peb teb ntawd, Vaj Txiv Duaj ua li cas tuaj los Kob Lawj Xeeb yeej thaiv tau tas li lawm thiab ntag. Thiab cov txuj ci uas Kob Lawj Xeeb siv los mus tawm tsam nrog Paj Txiv Duaj ntawd yeej puav leej yog tib co tes taw txuj ci Lawj Xeeb li Paj Txiv Duaj qhia rau Kob Lawj Xeeb thiab xwb. Thaum no Yawm Saub Tshuaj Teev saib zoj, ub, Kob Lawj Xeeb kuj yog ib tug tub hluas uas cim xeeb tau zoo thiab kawm tau ceev heev li. Thaum no ces Yawm Saub Tshuaj Teev thiaj li hais rau Paj Txiv Duaj thiab Kob Lawj Xeeb nkawd hais tias, Yuav li ko xwb tau lawm ob tug me nyuam. Yawm Saub Tshuaj Teev thiaj li ncaj qha rau nram Kob Lawj Xeeb, npuaj npuaj Kob Lawj Xeeb xub pwg thiab hais tias, Kob Lawj Xeeb, koj kawm tau zoo kawg nkaus li lawm. Koj tseem ua tau zoo tshaj Paj Txiv Duaj lawm thiab. Kuv xav tsis txog hais tias koj yuav kawm tau ceev thiab kawm tau sai tag npaum li no. Yog li zaum no cia kuv mam li los mus qhia txuas ntxiv rau koj. Yog yuav los mus kawm txuas rau qib ntaus lub qe Lawj Xeeb los yog lub qe zeb qe hlau ntawd na. Mas nyob li ntawm Yawg Xab Tshuaj Teev ces yawg yeej muaj ntsis khav theeb, yog li no yawg tsis noog yawg thiaj li tsis paub hais tias Kob Lawj Xeeb yeej txawj ntaus lwm hom tes taw ua ntej los mus lawm. Thiab tsis tas li ntawd Kob Lawj Xeeb ces txawm yog xib fwb Lis Xab ib tug thawj tim thiab ntag. Nyob li ntawm xib fwb Lis Xab thiab Yawg Xab Tshuaj Teev nkawd mas nkawd yeej sib paub los mus ntev lawm, tiam sis tsis yog paub rau txoj kev zoo, ho yog paub rau txoj kev tsis sib haum xeeb xwb na. Xib fwb Lis Xab thiab Yawg Xab Tshuaj Teev nkawd ces yog sib ntsib sib pom thaum twg ces yeej yuav kawg siv dag siv zog xwb ntag, yog tsis li ntawd mas yeej yuav tsis sib dhau mus li. Vim yog hais tias Yawg Xab Tshuaj Teev tus poj niam yog xib fwb Lis Xab tus qub hluas nkauj uas puag thaum ub thaum tseem hluas, xib fwb Lis Xab yeej xub tham ua ntej thiab tham zoo heev lawm twb yuav npaj qhov yuav yuav. Tiam sis Yawg Xab Tshuaj Teev tuaj mus pom, ces Yawg Xab Tshuaj Teev cia li coj neeg tuaj mus cab mus chua los yog zij los mus ua yawg poj niam lawm. Thaum xib fwb Lis Xab paub, xib fwb Lis Xab thiaj li tau raws qab tuaj mus, ces thiaj li ua rau Yawg Xab Tshuaj Teev tsis txaus siab. Thaum no Yawg Xab Tshuaj Teev thiab xib fwb Lis Xab nkawd thiaj li tau los mus sib tawm tsam muaj ceem heev, ua plaub ua ntug loj kawg nkaus. Tiam sis txog qhov kawg ces xib fwb Lis Xab kuj tau swb thiab raug nplua los mus kho Yawg Xab Tshuaj Teev, vim yog hais tias Yawg Xab Tshuaj Teev yeej xub tau yuav los mus, los yog li tej laus hais tias qaib xub los ntshav ntsej npua los ntshav ntswg lawm. Ces dhau qhov ntawd los mus thiaj li ua rau nkawd sib ntsib tsis tau li. Sib ntsib thaum twg ces yeej yuav tau siv dag siv zog, yeej kawg muaj nqaij ntuag ntshav nrog xwb ntag. Yog Yawg Xab Tshuaj Teev paub hais tias Kob Lawj Xeeb yog xib fwb Lis Xab tus thawj tim, mas Yawg Xab Tshuaj Teev yeej tsis nthuav qhia nws tej khawv koob txuj ci rau li. Tsis tas li ntawd los ntshe Yawg Xab Tshuaj Teev haj tseem yuav nrog Kob Lawj Xeeb sib ntsuas dag ntsuas zog thiab. Tiam sis vim yog Yawg Xab Tshuaj Teev cuab hlob khav theeb tsis noog txog keeb kwm ntawm Kob Lawj Xeeb, es Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li tsis paub. Ces thaum no Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li tau los mus qhia yawg cov txuj ci ntaus nrig Lawj Xeeb ntawd rau Kob Lawj Xeeb. Mas lub sij hawm uas Kob Lawj Xeeb tau los mus nrog Yawg Xab Tshuaj Teev lawv nyob ntawd, ces kuj ua rau Kob Lawj Xeeb thiab Paj Txiv Duaj nkawd tau sib pom tas li los yog tau nyob ua ke tas li. Thaum no ces txawm ua rau ib tug nyiag nyiam ib tug lawm thiab lauj. Koj los nyiam kuv, kuv los nyiam koj, nyob qhov twg los ob leeg xav nyob qhov ntawd, mus qhov twg los ob leeg xav mus ua ke. Yog li ces Kob Lawj Xeeb twb tau los mus nrog Yawg Xab Tshuaj Teev lawv nyob tau ib lub hlis ntau kiag ntawd. Thaum no Yawg Xab Tshuaj Teev saib los Kob Lawj Xeeb kuj yog ib tug tub kawm uas kawm tau zoo heev. Yog li ntawd Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li tau qhia nws cov tes taw Lawj Xeeb rau Kob Lawj Xeeb tag nrho lawm. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd, Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, kuv saib koj yog ib tug tub txuj uas kawm tau zoo heev li. Tsis tas li ntawd kuv tej txuj ci los kuv yeej tau muab qhia rau koj tag nrho lawm. Mas hnub no kuv xav sim nrog koj seb koj ho khaws tau zoo npaum li cas. Yog li ntawd yeej meem siv kom tag koj tej txuj los mus tawm tsam nrog kuv, tsis txhob ntshai kuv raug mob nawb. Thaum no ces Yawg Xab Tshuaj Teev thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li txawm nqis kiag rau nram tiaj. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li qw ib suab nrov nrov nqus nrig zoj dhia rhees tod los mus tawm tsam nrog Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li nqus nrig zoj dhia rhees tom no los mus thiab. Chiv thawj ntawd ces Kob Lawj Xeeb kuj txawm siv cov tes taw txuj ci Lawj Xeeb uas nws kawm ntawm Yawg Xab Tshuaj Teev rov qab los mus tawm tsam nrog Xab Tshuaj Teev dua. Tiam sis nkawd sib kov ob peb teb ntawd, Yawg Xab Tshuaj Teev mas nws yog xib fwb nws yeej npliag tshaj, ua rau Kob Lawj Xeeb muab tsis taus Yawg Xab Tshuaj Teev li lauj. Kob Lawj Xeeb mas npuaj ob peb teb ntawm nws hauv siab hnov mob ncu nco, ua rau Kob Lawj Xeeb thaub zog rov qab. Thaum no Kob Lawj Xeeb saib zoj tsis taus, nws yuav tau siv nws tej txuj ci uas nws muaj los mus tawm tsam nrog yawg Xab Tshuaj Teev thiab. Yawg Xab Tshuaj Teev twb rov qab nqus nrig zoj dhia rhees pem los lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li pauv kiag cov txuj ci tshiab uas yog cov kawm ntawm xib fwb Lis Xab. Kob Lawj Xeeb thiaj li nqus nrig zoj nram no tos thiab. Yawg Xab Tshuaj Teev los mus ntaus ob peb teb ua cas thaum no yawg Xab Tshuaj Teev saib zoj Kob Lawj Xeeb pauv kiag cov tes taw tshiab lawm. Yawg Xab Tshuaj Teev los mus npuaj ob peb teg, Kob Lawj Xeeb thaiv tau tag nrho. Kob Lawj Xeeb rov qab nqus nrig zoj tib tswm nrad tuaj teb yawg Xab Tshuaj Teev hauv siab, thiaj li ua rau yawg Xab Tshuaj Teev thaub zoj rov qab. Ua cas thaum no yawg Xab Tshuaj Teev mloog zoj, zoo nkaus li cov tes taw txuj ci no nws twb keev tau ntsib los yog keev tau tawm tsam qhov twg los mus dua lawm. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm nres zoj, tsa hlo tes los mus hais kiag rau Kob Lawj Xeeb thiab tias, Yuav li ko xwb tau lawm me tub. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais ntxiv hais tias, Kob Lawj Xeeb, ua cas kuv saib koj ho muaj ib co tes taw txuj ci tshiab thiab? Tsis tas li ntawd cov tes taw txuj ci no zoo nkaus li kuv twb yuav paub tiag tiag, uas yog li ntawd koj kawm los ntawm leej twg? Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm hais rau yawg Xab Tshuaj Teev hais tias, Txiv hlob, kuv tsis tau qhia koj, cov tes taw txuj ci kuv siv los mus tawm tsam koj no yog kuv kawm ntawm xib fwb Lis Xab. Ob, thaum yawg Xab Tshuaj Teev hnov dheev li ntawd ua rau yawg ceeb ib plhaws, poob siab nthav. Yawg thiaj li rov qab noog kiag hais tias, Yog li ntawd koj kuj yog xib fwb Lis Xab tus mej zeej? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Yog kawg. Thaum no ces ua rau yawg Xab Tshuaj Teev chim siab heev li lauj. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj hais tias, Yog li ntawd ua cas koj tseem dag kuv qhia kuv tej txuj ci rau koj lawm thiab? Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li nqus nrig zoj dhia rhees tom no los mus ntaus Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li tsa hlo tes los mus thaiv ob peb teb ntawd. Thaum no Kob Lawj Xeeb mloog ces yawg Xab Tshuaj Teev siv zog ntsos rau Kob Lawj Xeeb, yuav ntaus kom Kob Lawj Xeeb log zog rau ntawd lawm xwb ntag. Yog li ntawd Kob Lawj Xeeb thiaj li dhia rhees khiav, thiab hais rau yawg Xab Tshuaj Teev hais tias, Txiv hlob, yog li cas rau koj lawm? Yawg Xab Tshuaj Teev ces nyooj laug laws thiab tias, Nyuag tsov tom no, kuv muab nws tua kom tuag kiag seb. Ob, Kob Lawj Xeeb thiaj li dhia rhees khiav rau ub rau no, yawg Xab Tshuaj Teev dhia rhees lawv qab. Thaum no yawg Xab Tshuaj Teev los mus ntaus tej ncej tsev, ntaus tej phab ntsa ntawd mas nrov npig npoog rau ub rau no xwb. Paj Txiv Duaj nyob hauv tsev saib zoj, Ub, yog kuv txiv thiab, Kob Lawj Xeeb nkawd ua li cas lawm? Paj Txiv Duaj thiaj li tawm plaws tuaj mus, ces pom nws txiv mas muab Kob Lawj Xeeb raws tua rau ub rau no xwb lauj. Thaum no Paj Txiv Duaj saib zoj tsis tau, nws thiaj li dhia ncaj qha los mus cheem thiab hais tias, Kuv txiv, yog muaj teeb meem dab tsi koj thiaj li yuav ua heev tag npaum li no rau Kob Lawj Xeeb? Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm teb tib tug txog siav qhi thiab hais tias, Nyuag dev dag no, nws twb yog xib fwb Lis Xab tus mej zeej tso tseem yuav dag ntxias tuaj kawm kuv tej khawv koob txuj ci thiab, kuv yuav muab nws tua pov tseg xwb ntag. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv hlob, kuv tsis tau dag koj. Koj yeej txaus koj siab qhia kuv thiab kuv tsis paub hais tias xib fwb Lis Xab neb muaj caub muaj cim dab tsi es koj thiaj li yuav ua heev tag npaum li ko. Yog li ntawd txiv hlob, thov koj ua siab kom txias txias tso, muaj dab tsi los peb mam li ua tib zoo sib tham. Thaum no los Paj Txiv Duaj txawm los muab dab teg thaiv kiag tsis pub yawg Xab Tshuaj Teev ua li cas rau Kob Lawj Xeeb thiab. Ho nyob li ntawm yawg Xab Tshuaj Teev, yawg saib los ntshe yawg yuav ua tsis tau li cas rau Kob Lawj Xeeb lawm thiab, vim yog hais tias yawg tej txuj ci yawg twb muab nthuav qhia rau Kob Lawj Xeeb tas lawm. Yawg thiaj li rov qab ua heev hlo rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Kuv tsis muaj dab tsi yuav nrog koj tham. Yog hais tias koj tsis xav kom koj txha qob, ces cia li sau koj tej nra khiav tawm hauv kuv tsev mus tam sim no, ua ntej thaum kuv yuav hloov siab. Ob, Kob Lawj Xeeb saib mas yawg Xab Tshuaj Teev yeej ua tiag tiag lawm lauj. Ces ua rau Kob Lawj Xeeb ua tsis tau li cas. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm ncaj qha rov los mus rau hauv tsev sau tsuag tsuag nws pob nra thiab nqa kiag nws rab ntaj. Kob Lawj Xeeb thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Paj Txiv Duaj, kuv mus lawm na, mam li nyob koj mog. Thiab hais rau yawg Xab Tshuaj Teev hais tias, Ua koj tsaug nawb txiv hlob, uas koj tseem qhia koj tej txuj ci rau kuv thiab. Ces nws thiaj li ncaj qha los mus nce hlo nws tus txiv nees sam nees ntws taug kev los mus lawm. Lub sij hawm Kob Lawj Xeeb nce hlo nws tus txiv nees los mus lawm, ua rau Paj Txiv Duaj nws hnov nws lub siab mob dua rhe, vim yog hais tias nws tseem tsis tau xav kom Kob Lawj Xeeb mus li. Tiam sis thaum no txawm nws yuav cheem li cas los ntshe yeej yuav cheem tsis tau Kob Lawj Xeeb nyob, vim yog hais tias Paj Txiv Duaj txiv twb tsis xav kom Kob Lawj Xeeb nyob lawm. Yog li Paj txiv Duaj saib zoj Kob Lawj Xeeb mus lawm tiag tiag, caij nees ploj ntais rau tom lawv tog tsev lawm lauj. Thaum no Paj txiv Duaj thiaj li khiav ncaj qha los mus nkag plho rau hauv tsev, muab kiag tau nws ib qho khoom. Ces Paj txiv Duaj thiaj li khiav tawm plaws ncaj qha yuav los mus lav Kob Lawj Xeeb kev. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li nthe qho thiab hais tias, Me ntxhais, koj tseem yuav mus dab tsi thiab? Paj txiv Duaj thiaj li hais tias, Txiv, twb yog Kob Lawj Xeeb tshuav ib qho khoom nws tsis tau nqa, es kuv thiaj li yuav nqa mus rau nws xwb os. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li nthe qho hais tias, Koj tsis yeem mus na. Paj txiv Duaj thiaj li hais tias, Kuv txiv, yog muaj teeb meem dab tsi tiag ua cas koj thiaj li tsis ua tib zoo nrog tij laug Kob Lawj Xeeb sib tham kom sib nkag siab xwb, es koj thiaj li yuav muab nws cem ua rau nws khiav li ntawd lawm? Yog li tshuav ib qho khoom nws tsis tau nqa, kuv yuav tau nqa mus rau nws. Thaum no ces Paj txiv Duaj thiaj li txawm tig loo khiav los mus lav Kob Lawj Xeeb kev lawm. Txawm yawg Xab Tshuaj Teev yuav nthe npaum li cas los Paj txiv Duaj yeej mus lawm tsis nres. Nyob li ntawm Kob Lawj Xeeb nws yeej tseem tsis tau xav mus li, vim nws los yeej nyiag nyiam Paj txiv Duaj lawm, yeej tseem xav nrog Paj txiv Duaj nyob rau ntawm lawv zos. Tiam sis thaum no yawg Xab Tshuaj Teev ua heev dhau rau Kob Lawj Xeeb lawm, nws paub hais tias nws yuav nyob tsis tau ntxiv, yeej yuav kawg mus xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li tau ua ib siab los mus lawm thiab. Mas nyob rau ntawm Paj txiv Duaj lawv lub zos ntawd ces yog ib lub zos nyob rau puag saum ntav roob xwb, niag ntxhab ntxhab tas zog, lam los mus ua vaj ua tsev dai qab tsag xwb. Ces txoj kev nees no mas tau nqis ntawd rau nram qab zog, mam li lug nrad rov qab los mus rau sab roob puag nraum ub lawm. Tiam sis kuj txawm muaj ib txoj kev lav uas yog kev neeg, ces nce kiag ntawd rau pem qaum zos nqis ncaj qha los mus txiav kev rau sab tod lawm thiab. Thaum no Paj txiv Duaj thiaj li khiav nce toj ntawm qaum zos ntawd los mus txog ntua rau pem laj roob. Nws ntsia ces Kob Lawj Xeeb tseem txog rau puag tim kev nkhaus xwb, thiaj li ua rau Paj txiv Duaj zoo siab hlo hais tias nws tseem yuav tau rov los mus ntsib Kob Lawj Xeeb dua ib zaug ntxiv. Ces Paj txiv Duaj thiaj li mam ntxeev hlo rau sab nraud khiav ncaj qha los mus nyob rau puag hauv kev tos. Thaum Kob Lawj Xeeb sam nees ntws los mus txog rau ntawm kev tshua, ua cas Kob Lawj Xeeb saib ces txawm pom Paj txiv Duaj nyob kiag rau tom hauv ntej tos ua daj teg thaiv. Kob Lawj Xeeb thiaj li tau rub rhe nws tus nees nres nrees thiab hais tias, Paj txiv Duaj, yog koj sav? Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li nqis hlo nws tus nees ncaj qha los mus rau tom Paj txiv Duaj thiab hais tias, Koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Paj txiv Duaj thiaj li hais tias, Kob Lawj Xeeb, koj yuav mus lawm tiag tiag li los? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Paj txiv Duaj, tiag tiag mas kuv yeej tseem tsis tau xav mus vim kuv tseem xav nrog koj nyob, tiam sis koj txiv tsis pub kuv nyob lawm, yog li ntawd kuv thiaj li yuav tau mus xwb. Paj txiv Duaj thiaj li hais tias, Yog koj mus koj puas yuav tuaj lawm? Kob Lawj Xeeb thiaj li nres zoj ib nyuag pliag, hais rau Paj txiv Duaj hais tias, Koj nyob twj ywm tos kuv na, yog kuv mus nrhiav tau kuv niam thiab kuv txiv lawm kuv mam li rov qab tuaj cuag koj. Thaum no kuj ua rau Paj txiv Duaj zoo siab hlo, vim yog hais tias Kob Lawj Xeeb tau los mus nrog Paj txiv Duaj lawv nyob, ua rau nkawd tau sib ntsib sib pom, tau nyob ua ke mus ua ke thiab sib swm heev lawm. Thaum no ua cas tos nco xwb, koj twb nyiam kuv thaum twg kuv nyiam koj thaum twg los tsis paub. Tiam sis txog caij yuav sib ncaim lawm mas zoo nkaus li nyias niam hnov nyias lub siab mob dua rhe li. Paj txiv Duaj thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj yuav mus lawm, niag ntuj deb kev ncua ntev ua twb zoo saib na, vim dab tsov los hlob hlob kawg nkaus, neeg phem tub sab tub nyiag los muaj coob muaj ntau. Koj yuav mus lawm kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj. Kuv tsuas muab tau lub qe lawj xeeb no rau koj tau nqa tiv thaiv koj tus kheej thiab tau saib ua dab muag xwb. Paj txiv Duaj thiaj li txawm cev kiag tau ib lub qe lawj xeeb rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li cev loo tes los mus txais nkaus. Thaum no Kob Lawj Xeeb tsis muaj dab tsi yuav muab rau Paj txiv Duaj, ces nws thiaj li txawm hle tau nws lub xauv, cev kiag rau Paj txiv Duaj sab tes thiab hais tias, Paj txiv Duaj, kuv yuav mus lawm, kuv tsis muaj dab tsi rau koj. Yog li ntawd kuv tseg tau kuv lub xauv no rau koj tau saib ua dab muag thiab xwb na. Koj nyob rub lub siab ntev tos, nyaj kuv mus tsis ntev xwb kuv yuav tau rov qab tuaj lawm thiab. Paj txiv Duaj thiaj li hais tias, Kob Lawj Xeeb, yog li ntawd ces koj kav tsij mus. Kuv tuaj ntev lawm thiab, nyob tsam ib pliag kuv txiv cem kuv es kuv yuav rov qab lawm. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab nce hlo rau nws tus nees, sam nees ntws dhau kev mus lawm. Ho Paj txiv duaj los thiaj li mam rov qab los mus rau saum zos lawm thiab. Nyob rau hnub ntawd Kob Lawj Xeeb twb los mus lawm ib hnub kev, lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj. Ces Kob Lawj Xeeb txawm los mus txog rau paub tim ib lub hav zoov loj loj tas zog, thiab xyov yog ua cas nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd mas pom huab niab ho txias zias xwb ntag. Koj ntsia rau tom hauv ntej ces tsuas pom kev li ib lub qua tsev los yog ob dag deb rau tod xwb. Ub, thaum no Kob Lawj Xeeb ntsia rau hauv txoj kev mas sam lwg txoj kev ces noo zaws, ntsia rau ob sab ntug kev mas tsaus nyos rau puag tom tej lawm. Ho Kob Lawj Xeeb tus nees ces tib tug cus plias, ka tw paug lua zoo nkaus li tus nees ntshai ntshai tas zog thiab. Thaum no Kob Lawj Xeeb los mus lawm tib nyuag pliag zoj xwb, ua cas txawm hnov nyooj laug laws tawm plaws rau pem hauv ntej los. Thaum no Kob Lawj Xeeb tus nees pom dheev ces thiaj li ua rau tus nees quaj ib suab nrov nrov hee laws dhia tib plhaw. Kob Lawj Xeeb los tsis nco qab faj thiab thiaj li ua rau nws poob nthav saum tus nees dab qaum los mus rau hauv av. Ces tus nees txawm cia li tuam sa ntws taug qub qab kev rov qab los mus lawm tsis tos Kob Lawj Xeeb li. Kob Lawj Xeeb thiaj li mam tsa loo hau ntsia rau pem hauv ntej, ua cas yog tib tug hma ntsuab mas loj tas zog, tib tug me dab qaum ntsuab xiab lub cev txho paug pob ntseg tsa rhib qhov ncauj rua ras kaum dhos nkwb nkaus tus me ka tw tawg paj paug zas zis los mus rau Kob Lawj Xeeb lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li sawv tsees tau los, ib sab tes tuav rawv nws rab ntaj, ib sab tes tuav rawv lub qe Lawj Xeeb nqus nrig zog rau tus hma ntsuab ntawd thiab xwb ntag. Thaum no tus hma ntsuab ntawd thiaj li tsa suab hlo quaj ib suab nqov ntuj nrov nrov tag nrho xwb. Ces ua cas Kob Lawj Xeeb mloog mas txawm hnov ib co suab hma quaj nqov ntuj teb rau puag tom tej pem tej tuaj ua hav zoov ntxhe ntws rau ub rau no thiab. Ob, Kob Lawj Xeeb saib zog tsis tau lawm, mloog lub suab xwb mas ntshe cov dab hma no yuav coob heev lauj. Thaum no ces tus dab hma ntawd twb zas zis los mus ze zuj zus rau ntawm Kob Lawj Xeeb lawm ntag. Kob Lawj Xeeb los thiaj li nqus nrig zog tom no tos. Thaum tus dab hma ntawd tib plhaw tuaj mos yos tom Kob Lawj Xeeb, ces Kob Lawj Xeeb thiaj li fiav si tso plhuav nws lub qe Lawj Xeeb ya plho los mus teb rau tus dab hma ntawd taub pliag, xa ua nws nrov nphaj tawg txaws txua. Tus dab hma ntawd thiaj li poob nrov poog swb nrov zawg los mus ti nkaus rau ntawm Kob Lawj Xeeb ko taw, tuag tib tug zooj nyoos tshee tshee rau ntawd hauv pliaj ces tawg tas. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li mam rub rhe nws lub qe Lawj Xeeb rov qab los tuav kiag rau ntawm tes xwb. Ces ua cas lub sij hawm ntawd Kob Lawj Xeeb txawm hnov cov suab hma khiav tsuj khaub mas nrov tshij tshuaj ncaj qha los mus ze zuj zus rau ntawm Kob Lawj Xeeb lawm. Ob, mloog cov suab ntawd mas ntxim li cov hma no yuav coob heev lauj. Kob Lawj Xeeb saib zoj tsis taus. Kob Lawj Xeeb thiaj li cev loo tes los mus zuag zog de kiag tau ib daim nplooj, muab daim nplooj ntawd xuab tsuag tsuag txheev kiag ib zaj khawv koob rau, muab daim nplooj ntawd coj los mus rhais kiag rau ntawm nws pob ntseg xwb. Ces thaum no cia li ua rau nws yaj ntshis ploj ntais lawm. Nws thiaj li rhais ruam ceev nrooj tawm ntawm thaj chaw ntawd los mus. Thaum no nws saib ces pom cov dab hma mas tawm nplawg ntia los mus rau hauv txoj kev, los mus hnia tus uas Kob Lawj Xeeb muab tua tuag ntawd ntsuj ntshiv rau ub rau no, ncig pes lees rau pem rau nrad xwb ntag. Tiam sis thaum no ua rau cov dab hma ntawd yeej tsis muaj ib tug twg yuav pom Kob Lawj Xeeb li lawm. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus ceev nrooj rau tom hauv ntej. Kob Lawj Xeeb los mus hla dhau plaws lub hav zoov pos pos huab ntawd rau tim ntav toj xwb ces, ob, thaum no tsaus ntuj zuag lawm lauj. Nyob rau hav zoov ces hnov kab tsaus ntuj mas quaj ziag qees rau qhov txhia chaw tuaj lawm ntag. Ho lub sij hawm no los Kob Lawj Xeeb tshaib plab li tshaib plab tsis muaj dab tsi noj li thiab. Kob Lawj Xeeb thiaj li ua tib zoo ntsia rau pem qaum kev no, nyob rau sab tsag kev ntawd yog tib co ntoo cev. Lub caij ntawd cov txiv cev siav siav tas zog, tib co hlaws hlo luaj ntiv tes liab vog rau ub rau no xwb. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li lam los mus xawb cov txiv cev ntawd noj, los mus noj noj ib nyuag pliag ces mam li ua rau nws rov qab muaj zog tuaj. Ob, thaum no ces tsaus ntuj kiag rau ntawm qhov muag lawm lauj. Kob Lawj Xeeb tsis paub yuav mus pw rau qhov twg li thiab, vim yog hais tias niag hav zoov hav tsuag xwb. Tsis tas li ntawd los nyob rau lub hav zoov no cov dab hma ntawd coob heev. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li xam rau puag pem laj roob, ua cas nyob rau pem ces muaj ib tsob vaj khaum loj loj tas zog ntxoov nyos. Hauv lub hauv paus ntoo vaj khaum mas ncau cos nyes hmab mas nreeg hna rau ub rau no. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm xav zoj hais tias, ab, Tej laus yeej ib txwm hais tias txawm yuav mus tsham zoov tsham tsuag mus dab tsi los xij kom tsis txhob pw rau saum ntoo no. Tiam sis tam sim no kuv los ib leeg xwb tsis muaj chaw pw thiab, yuav pw hauv av no los ntshai ntshai dab ntshai tsov, yog li ntawd ntshe kuv xum nce mus pw rau saum ntoo pob. Thaum Kob Lawj Xeeb xav tau li no, ces nws thiaj li txawm nce toj ntawd ncaj qha los mus txog ntua rau pem tsob ntoo vaj khaum. Tsob ntoo vaj khaum ntawd nyob rau saum ib nta mas ncau ceg zom zaws rawv nruab nris rau ub rau no thiab. Ces Kob Lawj Xeeb saib los tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, zoo li nyob rau av zoov no mas txias txias siab kawg nkaus. Nws yeej muaj zoo khawv koob txuj ci lawm tiag, tiam sis nws nyuam qhuav yog ib tug me nyuam tub hluas xwb ces niag siab tseem muag muag. Ces zoo nkaus li lub sij hawm ntawd los nws twb hnov nws xob xob ib ce tas zog li lawm thiab, hnov plaub hau mas zoo nkaus li tsa rhib. Thaum no rau Kob Lawj Xeeb tsis tshua tau luag ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nce ceev ceev rau saum tsob ntoo lawm. Nws thiaj li nce los mus siab ntshe yuav muaj li ob tawm ru tsev rau saud. Thaum no ces cov niag ceg ntoo yeej ntau ntau tas zog lawm, yuav kom muaj chaw zoo pw li hauv av no mas yeej tsis muaj, tiam sis lam pheeb rau cov ceg ntoo ntawd yeej zoo thiab. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nce kiag los mus rau ntawm ob tug ceg ntoo uas ncau co nyias li ob tug ntiv tes, nws thiaj li lam los mus pheeb rau ntawd. Ces hmo no los tsis muaj dab tsi noj thiab, Kob Lawj Xeeb lam noj cov nyuag txiv cev ntawd xwb ces zoo nkaus li txawm ua rau tsis tshua haum nws plab, nws mob mob plab tag zog. Twb tsaus ntuj los ib nyuag pliag lawm nws thiaj li xav zoj hais tias, Ab, mob mob plab ces ntshe kuv yuav nqis rov qab mus pw rau hauv paus ntoo hauv pob. Thaum no Kob Lawj Xeeb xav zoj tau li ntawd ces nws thiaj li txawm npaj zoj zeeg sam sim ntshe yuav nqis rov qab los mus nrhiav chaw pw rau hauv lub niag hauv paus ntoo vaj khaum. Ces ua cas thooj txhij tib lub sij hawm nws yuav nqis los mus ntawd, txawm cia li hnov ib lub suab poj niam hu rau paub tim qub qab, tim lub hav zoov puag ta Kob Lawj Xeeb tuaj es pos pob huab. Txawm cia li hnov ib lub suab poj niam hu suab ploj loog rau puag tid tuaj hais tias, Kob Lawj Xeeb, koj dua twg lawm? Tos kuv thiab os. Ua cas Kob Lawj Xeeb mloog zoj, txawm yog lub suab poj niam hu tuav kiag nws lub npe ua suab ploj loog hav yeem lug rau puag tim qub qab tuaj ntag. Thaum no ces ua rau Kob Lawj Xeeb ib ce rov qab xob vog, ua rau nws lub siab poob nthav thiab xav zoj hais tias, Ab, ua cas tsaus ntuj tsaus teb tav tsam no es zoo nkaus li leej twg haj tseem hu hu kuv rau paub tim qub qab tid tuaj thiab? Es yog neeg los yog dab ne? Kob Lawj Xeeb kuj txawm xav tau li ntawd, ces ua cas tib nyuag pliag zog li ntawm koj haus tag tib tug luam yeeb ntawd xwb ntag, txawm rov qab hnov lub suab poj niam ntawd hu ua suab ntxhe ntws hav yeem lug hais tias, Kob Lawj Xeeb, koj dua twg lawm os? Tos kuv thiab os. Ub, thaum no ces lub suab ntawd twb tuaj txog ze zog lawm, ces Kob Lawj Xeeb twb hnov lub suab hu tuav nkaus Kob Lawj Xeeb npe meej meej tsheeb tas zog li lawm ntag, thiab ua cas nws ua twb zoo mloog, ces lub suab ntawd txawm yog kiag Paj Txiv Duaj lub suab no na. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ntshe tag kis no Paj Txiv Duaj tuaj raws raws kuv qab li ntawd, es ntshe Paj Txiv Duaj lawv kuv qab tuaj lawm pob. Ua cas kuv mloog lub suab ntawd yog Paj Txiv Duaj ne? Thaum no ces txawm ua rau nws ob peb siab li ntawd lawm ntag. Ces ua cas dhau plaws suab thib ob no xwb, Kob Lawj Xeeb ua twb zoo ntsia los mus rau puag tim plawv zoov, ces txawm pom taws tau ib teg tsau mas cig ntsab thuav, pom kev vam vug rau puag tid tuaj lawm tiag. Ob, Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm xav zoj hais tias tej zaum li cas los yuav tsum yog Paj Txiv Duaj li lawm lauj. Tej zaum tag kis no nws tuaj nrog kuv tham tham li ntawd tag nws rov qab mus ces ntshe nws ho mus xav tau li cas, nws thiaj li raws kuv qab tuaj lawm. Mas tsam no los tsaus ntuj lawm thiab, niag zoov txwj zoov laus xwb, nyob tsam ib pliag nws tsis tau luag, ces cia kuv rov qab mus tos nws. Thaum no mas tej zaum li cas los yeej yuav tsum yog dab ua Kob Lawj Xeeb siab li lawm na. Yog tsis li ntawd mas nws yeej yuav tsum xav hais tias tsaus ntuj tsaus teb tav tsam no, tej zaum tus ntawd yeej yuav tsum tsis yog Paj Txiv Duaj, yuav tsum yog dab yog tsov xwb. Nws yeej tsis lam kam yuav nqis saum tsob ntoo los mus rau hauv av ib zaug. Ces ua cas thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nqis ceev nrooj saum tsob niag ntoo rov qab los mus rau nram txoj qub kev. Mas niag tsaus tsaus ntuj thiab ces Kob Lawj Xeeb mas yeej dawm khaub dawm tsuag, maub nrov rij ruag los mus li. Nws los mus poob nthav rau nram txoj kev xwb ces ua cas txawm siv rov qab hnov Lub suab poj niam ntawd hu Kob Lawj Xeeb npe ua hav yeem lug rau nram lub hav zoov nrad tuaj, mas zoo nkaus li lub suab poj niam ntawd nws lub suab mas nrov nrov tas zog li no na. Ces thaum no yeej yog dab hmooj tau Kob Lawj Xeeb lawm, Kob Lawj Xeeb thiaj li taug kev ceev nrooj los mus. Thaum Kob Lawj Xeeb twb los mus txog ze thiab tes niag tsau cig ntsaj thuav ntawd twb tuaj ze lawm no na, ntshe tsuas deb li plaub tsib lub nyuag ntsis ntoo rau tom hauv ntej lawm xwb ntag. Ces thaum no nyob rau hauv txoj kev los fab fab tas zog thiab tsaus tsaus ntuj, ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus dawm kiag lub nyuag pob ntoo ntawd ua rau Kob Lawj Xeeb ntog vau nrov vij voog rau hauv txoj kev. Ces thaum no tej zaum tus dab ntawd nws hnov Kob Lawj Xeeb lawm. Thaum Kob Lawj Xeeb tsis tau vau rau hauv txoj kev mas nws yeej pom tes tsau cig ntsaj thuav tuaj txog ze ze tom hauv ntej lawm ntag. Ua cas Kob Lawj Xeeb vau nrov vij voog rau txoj kev xwb ces nws ntsia tes tsau ntawd txawm cia li tuag ntais lawm. Tes tsau ntawd tuag ntais hav zoov dub nciab ntuj tsaus teb teb tsaus nti lawm xwb ntag. Thiab ua cas zoo nkaus li nws vau kiag rau hauv txoj kev nrov vij voog xwb ces nws txawm hnov zoo li nws lub siab poob ib theem, ho zoo nkaus li rov qab ua rau nws feeb meej kiag, zoo li txawm ua rau nws ntshai ntshai tas zog thiab xav zoj hais tias, Ob, ua cas kuv twb hais tias tsis tau luag es kom nce mus pw rau saum ntoo no, kuv tsis nco qab nyob twj ywm rau saud es kuv txawm siv los txog nram no thaum twg lawm na? Ab, nyob tsam ib pliag tus hu hu kuv ntawd tsis yog neej yog dab ne, nyob tsam ib pliag tsis yog Paj Txiv Duaj yog Ntxoog xwb kuv yuav ua li cas? Thaum no mas tes tsau uas cig ntsaj thuav tom hauv ntej ces yeej tuag kiag lawm no na. Thaum Kob Lawj Xeeb xav zoj tau li no, ces nws tseem yog ib tug me nyuam hluas thiab xwb, yog li nws mloog ces yeej ua rau nws ntshai kiag lawm thiab no. Ces thaum no nws yuav ua li cas los zoo nkaus li tsis zoo li lawm. Nws thiaj ho rov qab xav zoj hais tias, los tsis los los kuv twb los txog txij no lawm, txawm yuav yog dab yog tsov yog ntxoog los cia kuv ua siab tawv qhawv nyob ntawm no tos thiab seb ntag. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li rov qab sawv ntseg ntsees los ntsia ntsoov los mus rau nram hauv ntej. Tiam sis thaum no mas hav zoov ntsiag txiaj ntsiag to, tsaus ntuj nti lawm xwb, yeej tsis yuav muaj suab sab qhov twg tuaj li. Kob Lawj Xeeb thiaj li tsa suab hlo hu pem no tuaj mus hais tias, Leej twg? Leej twg pheej hu kuv, puas yog koj na Paj Txiv Duaj? Los ntsiag txiaj ntsiag to xwb tsis muaj suab sab yuav teb qhov twg tuaj. Ces Kob Lawj Xeeb yeej paub zoj hais tias yuav tsum yog dab yog ntxoog xwb, yeej tsis yog Paj Txiv Duaj li. Yog Paj Txiv Duaj mas nws hu li no ces yeej yuav tsum teb nrad tuaj lawm. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li ua siab tawv qhawv ncaj qha los mus rau nrad seb ho puas yuav pom muaj leej twg nyob rau qhov twg thiab. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau nram qhov puag ta, nws pom tes tsau cig ntsaj thuav nrad tuaj, los ua cas ntsia rau qhov txhia chaw ces tsaus nyub nyos xwb yeej tsis pom muaj dab tsi. Ces Kob Lawj Xeeb txawm muab yws yws ob peb nyuag lo tag los tsis muaj suab sab qhov twg tuaj. Yog li ntawd Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm nce ntawd rov qab los mus rau paub pem tsob niag ntoo vaj khaum. Thaum rov los mus txog rau pem ces lub hli twb tawm tuaj siab twb qaim qaim hli tas zog lawm. Nyob rau hauv hav zoov mas pom kev qaim hli nrig rau ub rau no. Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li xav hais tias, kav liam tsis txhob los mus pw rau saum ntoo, cia kuv lam ua siab tawv qhawv pw rau hauv av no. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm los mus kho kho tau ib qho nyuag chaw rau ntawm ib sab hauv paus ntoo vaj khaum ntawd. Ces thaum no nws thiaj li de kiag tau peb lub ntsis nroj los, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab tib pas foob rau peb lub ntsis nroj ntawd tag, ces nws thiaj li muab ib lub cuam kiag rau pem hauv ntej, ob lub cuam kiag rau ob sab ntawd, ces nws thiaj li muab tau ib daim nyuag ntaub coj los mus pua, ces nws thiaj li pw rau ntawd lawm. Ua cas nyob rau hmo ntawd Kob Lawj Xeeb txawm ua dab ntub npau suav pom ib tug poj niam thiab ib tug me nyuam los yog ib niam tub los mus hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias kom Kob Lawj Xeeb tsis txhob ntshai nkawd. Twb yog puag ta ntawd nkawd pom Kob Lawj Xeeb dhau kev los mus, es nkawd thiaj li tau raws Kob Lawj Xeeb qab los mus seb nkawd puas yuav los mus nrhiav tau nkawd tsev neeg, nrhiav tau nkawd tus txiv xwb. Mas nkawd yeej tau los mus nyob rau ntawm lub hav zoov no tau ntau lub xyoo lawm, tiam sis nkawd yeej nrhiav tsis tau kev rov qab los mus tsev li, es kom Kob Lawj Xeeb cia nkawd nrog Kob Lawj Xeeb los mus thiab. Nyob rau hauv tus npau suav Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau nkawd hais tias ua yog li ntawd nkawd yog leej twg, thiab cas nkawd ho tuaj nyob ua dab tsi rau ntawm lub hav zoov no. Nws thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias nws tus txiv lub npe hu ua Toov no, Twb yog nws thiab nws tus me nyuam nkawd tuaj mus saib neej tsa, tiam sis nkawd tuaj mus txog rau ntawm lub hav zoov no tau muaj ib co neeg phem los muab phem rau nkawd. Mas cov neeg phem ntawd tau muab nkawd tua tuag, muab nkawd ob lub cev luag coj los mus pov rau puag nram kwj ha nrad lawm. Ces ua cas nkawd cia li nrhiav tsis tau qub qab kev mus tsev li lawm thiab. Tsis tas li ntawd los nkawd yeej nrhiav tsis tau cov neeg phem ntawd li lawm. Es kom Kob Lawj Xeeb pab coj nkawd los mus tsev. Thaum tus poj niam ntawd los mus hais li rau Kob Lawj Xeeb tag ces ua cas Kob Lawj Xeeb txawm cia li hnov dheev los twb pom pob kev tas zog lawm. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm sawv tsees los mus zos, xam ntsig pes lees rau ib puag ncig ntawd kuj tsis pom muaj leej twg, nroj tsuag ntsuab xwb xiab rau ub rau no xwb. Kob Lawj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas kuv lam ntaus ib tug kub hnyiab txawv tag npaum li ntawd? Ces Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm sawv los. Nyob rau tag kis no los nws kuj tsis muaj dab tsi noj thiab, ces nws thiaj li txawm rov qab los mus de de tau ib co nyuag txiv cev coj los mus noj tag ua rau nws muaj zog zog. Ces thaum nws yuav sawv kev los mus ntawd nws thiaj li txawm hais tias, Kuv los kuv yeej tsis paub xyov neb vaj neb tsev nyob qhov twg. Tsis tas li ntawd los kuv tuaj mus hauj lwm xwb, yog li no kuv yuav coj tsis tau neb nrog kuv mus, es neb nyob twj ywm ntawm no na. Yog hais tias kuv mus nrhiav tau neb tsev neeg no, kuv mam li kom lawv tuaj tos neb xwb, es neb tsis txhob nrog kuv mus os. Kob Lawj Xeeb hais li ntawd tag, ces nws thiaj li txawm taug kev ncaj qha los mus lawm. Yog li ntawd ces kuv ho yuav kiv rov qab los mus tham me ntsis txog ntawm Paj Txiv Duaj tso. Nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces Paj Txiv Duaj kuj txawm nqa tau ib lub raj yuav tuaj mus nqa dej rau puag nram kwj ha. Mas peb Hmoob ces yeej nyiam nyob rau puag saum tej ntav toj ntav roob xwb ces nqa dej deb deb kawg nkaus. Paj Txiv Duaj kuj txawm kwv tau lub raj tuaj mus txog rau nram qab zog no ua cas txawm pom Kob Lawj Xeeb tus nees khiav khiav los mus txog rau nrad. Paj Txiv Duaj thiaj li ua tib zoo saib no, tus nees no yog Kob Lawj Xeeb tus sav, ua cas ho los mus txog rau no? Tiam sis ua cas ho tsis pom Kob Lawj Xeeb li? Ob, thaum no ua rau Paj Txiv Duaj lub siab poob nthav thiab xav zoj hais tias, yog Kob Lawj Xeeb rov qab los, los yog Kob Lawj Xeeb ua li cas lawm? Ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm muab Kob Lawj Xeeb tus nees khi kiag rau ntawm Hmoob qab txhab ntawd, nws thiaj li taug kev ncaj qha los mus rau tom ntug zos. Ces nyob rau tom ntug zos tod no mas ntsia ntsoov txoj kev ces ntab ha lias rau sab roob paub tim ub lawm. Ua cas nws ntsia rau puag tim ncauj ke tid no, yeej tsis pom Kob Lawj Xeeb nyob rau qhov twg, pom txoj kev liab ploog xwb. Thaum no ces ua rau nws thiaj li paub zoj hais tias, ob, tej zaum yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tsis zoo rau Kob Lawj Xeeb lawm, es Kob Lawj Xeeb tus nees thiaj li khiav rov qab los mus txog no ntag. Thaum no ces ua rau Paj Txiv Duaj ntxhov ntxhov siab tas zog, tsis qab siab yuav los mus nqa dej li lawm lauj. Ces nws thiaj li txawm muab Kob Lawj Xeeb tus nees cab ncaj qha los mus txog rau pem tsev. Thaum Paj Txiv Duaj niam thiab txiv pom dheev Paj Txiv Duaj muab Kob Lawj Xeeb tus nees cab los mus li ntawd, ces Paj Txiv Duaj txiv thiaj li xav zoj hais tias tej zaum nyuag Kob Lawj Xeeb no nws rov qab los lawm los yog ua cas. Paj Txiv Duaj txiv thiaj li nthe nqho hais tias, me ntxhais, nyuag Kob Lawj Xeeb ntawd twb mus lawm sav, ua cas nws tus nees ho tseem nyob ntawm ko? Tsis yog nws rov qab los lawm los? Thaum no ces yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm nrhiav zoj zeeg riam txuas yuav yos muab Kob Lawj Xeeb tua ntag. Tiam sis Paj Txiv Duaj ua tib tug ntsej muag ntshaus ntsho. Paj Txiv Duaj thiaj li hais tias, kuv txiv, koj tsis tas yuav nrhiav riam nrhiav txuas yuav muab Kob Lawj Xeeb tua li os. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li hais tias, me ntxhais, koj tseem yuav hais dab tsi li ko? Cia kuv muab nws tua kom tuag kiag mus xwb. Paj Txiv Duaj niam thiaj li hais tias, me ntxhais, yog ua li cas na? Tsis yog Kob Lawj Xeeb rov qab los lawm los? Paj Txiv Duaj thiaj li txawm ua ntsej muag quaj ziv quaj zuav thiab hais tias, kuv niam, xyov yog ua cas pom Kob Lawj Xeeb tus nees rov qab los mus txog ntawm no, tiam sis tsis pom Kob Lawj Xeeb li. Yog li ntawd kuv xav mas yeej yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws li lawm. Kuv niam, koj cia li hais kuv txiv es peb nrhiav neeg tso raws qab mus nrhiav Kob Lawj Xeeb os. Thaum yawg Xab Tshuaj Teev hnov li no, ces ua rau yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm zoo siab hlo. Yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, tus nyuag Kob Lawj Xeeb no, nws niam cav muaj cuab kav los mus nyiag kawm kuv tej txuj ci no, nyuam qhuav ntxim xwb los mas, yeej yuav tsum yog nws raug cov niag dab hma nyob rau puag tim plawv zoov tid muab nws tom noj tas lawm ntag. Thaum Paj Txiv Duaj nws hnov nws txiv hais li, Ces ua rau Paj Txiv Duaj twb tsa suab hlo quaj lawm. Paj Txiv Duaj niam thiaj li hais tias, Yawg thaub, koj tseem yuav hais dab tsi li ko na? Kuv xav hais tias koj tsum tau koj txoj kev xav ko lawm. Yav tag dhau los ces yog yav tag dhau lawm xwb, koj pheej yuav muab khaws coj los mus ua kev chim ua kev xav ua tus dab tsi li ko? Yog muaj tseeb li me ntxhais hais no, kav tsij los mus xav seb peb yuav ua li cas os. Ntshe peb yuav tau nrhiav neeg, yuav tau raws qab mus nrhiav me tub Kob Lawj Xeeb pob. Thaum no yawg Xab Tshuaj Teev thiaj li txawm nthe nqho rau nws poj niam thiab Paj Txiv Duaj nkawd hais tias, Yog nws tuag lawm ces yog ib qho zoo xwb los mas, tseem yuav raws qab mus nrhiav li cas? Neb puas paub hais tias nyob rau puag tim lub roob tid, dab tsov hlob li hlob yeej tsis muaj leej twg yuav mus tau li. Yog li neb tseem yuav mus txob kom tau ib ceg thiab los? Thaum Paj Txiv Duaj txiv ua heev hlo li no, ces Paj Txiv Duaj niam los kuj tsis paub yuav ua li cas thiab, vim sawv daws yeej paub tias nyob rau puag tim lub roob tid mas dab tsov hlob hlob kawg nkaus li. Thaum no ces Paj Txiv Duaj niam thiaj li txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Me ntxhais, yog koj txiv hais li ntawd ces puam chawj kav liam. Yog dab tsov ho ua li cas rau me tub Kob Lawj Xeeb lawm, ces tsam no txawm peb yuav mus los yeej tsis ncav lawm thiab. Ho yog hais tias me tub Kob Lawj Xeeb ho mus dhau lawm no los tej zaum nws yeej yuav mus txog rau puag nraum Hmoob zos lawm os, es koj los tsis txhob xav dab tsi ntau ntau. Paj Txiv Duaj niam kuj txawm hais li rau Paj Txiv Duaj, ces Paj Txiv Duaj los ua tsis tau li cas, nws txawm cia li quaj quaj lawm thiab xwb. Ho nyob li ntawm Kob Lawj Xeeb, nyob rau hnub ntawd Kob Lawj Xeeb los mus lawm ib tav su dua hnub pib qaij, ces thaum no nws kuj txawm los mus txog rau puag nraum Hmoob tej liaj teb lawm thiab. Nws saib ces kuj txawm pom Hmoob tuaj ua liaj ua teb zom zaws rau puag tim tej, yog li thiaj li ua rau nws zoo siab hlo. Nws thiaj li xav hais tias nws yuav mus rau tom Hmoob zos mus thov seb puas tau ib qho mov noj tso. Ces Kob Lawj Xeeb kuj rau siab ntso taug kev los mus rau tom Hmoob zos. Nws los mus dhau plaws cov teb ntawd rau tim ntej zog, ces ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam thiab lub suab txiv neej. Lub suab txiv neej mas ntxim li yog ib tug me nyuam tub yaus muaj hnub nyoog li 10 lub xyoo xwb, ho lub suab poj niam mas ntxim yuav yog ib tug ntxhais hluas nkauj tab tom yuav nto hluas nkauj ntawd ntag. Qw ua suab ploj loog rau pem hauv ntej tuaj thov kev pab, kom seb puas muaj leej twg nyob ze ces pab nkawd. Thaum Kob Lawj Xeeb hnov dheev li ntawd, nws thiaj li dhia ncaj qha los mus txog rau pem hauv ntej, qhov ntawd kuj txawm ua ob txoj kev sib tshuam. Ib txoj ces txawm ncaim mus rau puag tim Hmoob teb lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li ntsia kiag rau nram kev sib tshuam nrad no txawm pom muaj peb tug hluas, tab sis lawv npog ntsej muag zoo zoo lawm. Muaj ib tug ntawd tuav rawv tus me nyuam tub me, ho muaj ob tug ntawd tab tom npaj yuav ua phem rau tus ntxhais hluas nkauj. Thaum no ces ib nus muag ntawd thiaj li tau quaj qw hu thov kev pab. Kob Lawj Xeeb thiaj li dhia rhees pem no los mus nthe nqho thiab hais tias, Nej cov nyuag neeg phem no, cia li tso ib nus muag ntawm ko tam sim no, nej ua dab tsi li no rau nkawd? Thaum Kob Lawj Xeeb nthe nqho li ces ua rau peb tug tub hluas Hmoob ntawd hnov, lawv thiaj li tig loo los mus no, tab tom Kob Lawj Xeeb khiav sa lam los mus yuav txog rau ntawm lawv. Thaum no ob tug tub hluas Hmoob uas tseem tuav rawv tus ntxhais nkauj Hmoob los yog tus ntxhais ntsuag ntawd, ib nus muag no mas yog ib nus muag ntsuag xwb no na. Ob tug tub hluas ntawd muaj ib tug thiaj li tso plhuav tus ntxhais ntsuag, thiaj li nam ntiag los mus rau tom Kob Lawj Xeeb taw tes ntsis rau Kob Lawj Xeeb thiab hais tias, Koj tus nyuag ntsej muag ntawm ko tsis yog koj teeb meem, koj tsis txhob los mus cuam tshuam. Yog tsis li ntawd ces peb yuav muab koj luam kom koj nplaig lo av ntag na. Kob Lawj Xeeb thiaj li teb ntua tod tuaj hais tias, Nej cov nyuag neeg ntawm ko yog neeg phem xwb sav. Nej cia li tso ib nus muag ntawm ko tam sim no, yog tsis li ntawd kuv los yeej yuav tsis txuag nej thiab. Txawm ua rau peb tug neeg phem no npau taws vog. Muaj ib tug ntawd tsis hais dab tsi ntau thiaj li dhia tib plhaw tib tsaug taw tuaj mus rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li tsa hlo nws ob sab tes los mus thaiv, tus ntawd tuam teb Kob Lawj Xeeb ob sab tes. Kob Lawj Xeeb thiaj li ntog vau nrov vij voog los mus rau hauv av. Thaum no nws thiaj li muab nws rab ntaj thiab nws pob khaub ncaws pov rhees rau tom ntug kev, sawv tsees los plhws plhws tes taw caj npab tag nrho, thiaj li nqus nrig zog rau tus neeg phem ntawd thiab. Tus neeg phem ntawd thiaj li rov qab dhia tib plhaw tib tsaug taw tuaj rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li txav zog rau tom ntej, tuam tuaj mus teb nrov nphooj tus neeg phem ntawd qia ntsej, xa nws poob nrov poog rau hauv av los av tag nrho, sawv tsees tau los qaug pes coog rau ub rau no, rov qab nqus nrig zog xuas tib nrig tuaj rau Kob Lawj Xeeb. Tsob lawj xeeb thiaj li tib ncho npab ua rau nws lub qe lawj xeeb poob nthav los mus rau ntawm nws tes. Tsob lawj xeeb thiaj li nqus nrig zoj tib tswm tom no tuaj mus. Tus neeg phem ntawd twb los mus tsis tau txog Kob Lawj Xeeb, ntshe tseem tshuav muaj li ib rag. Kob Lawj Xeeb lub lawj xeeb ntawd thiaj li ya plho tuaj teb tus neeg phem ntawd qhov tso nrov nphooj uas nws ncho pa lug. Tus neeg phem ntawd thiaj li vau hlo rov qab nrov vij voog rau av, nws hnov nws qhov tso mas mob ncu nco npaum nkaus li leej twg xa ib qws rau. Thaum no ces ua rau tus neeg phem ntawd thaub thaub rov qab sawv tsis tau hauv los li lawm, pos rawv nws qhov tso lawm xwb. Tus uas tseem tuav rawv tus tub ntsuag ntawd thiaj li tso plhuav tus tub ntsuag ntawd tseg, rhia rhees tod los yoj tej yim taw ua heev tas zog rau Kob Lawj Xeeb, tiam sis los mus tsis tau txog. Kob Lawj Xeeb twb rov qab nqus nrig zog tib tswm ua rau nws lub qe lawj xeeb ntawd ya plho tuaj mus teb tus neeg phem ntawd hauv siab, nrov nphooj ua nws mob ncu nco npaum nkaus li leej twg xuas ib dauj tsuav ncuav tswm, zoo nkaus li nws hauv siab tawg tag, thiaj li ua rau tus neeg phem ntawd tsa taw hlo nrov poog rau ntawm plawv kev ncho pa lug, da luj luam rau ntawd sawv tsis tau li lawm thiab. Thaum no tus neeg phem uas tuav rawv tus ntxhais ntsuag saib zoj ua cas ob tug nyuag no yuav tsis tau hauj lwm li. Tus neeg phem ntawd mas sia rawv ib rab riam ntaj ntshe yuav ntev li ib txhais npab rau ntawm duav, nws thiaj li thau hlo rab riam ntaj ntawd nrov sib los, ya ntxiag tod taw ntshis rab riam ntaj ntawd los mus rau Kob Lawj Xeeb, dhia rhees los mus xuas rab riam ntaj ntawd nkaug ob peb teb, Kob Lawj Xeeb qaij hlawv hlo tsis raug. Tus neeg phem ntawd thiaj li rov qab tib nkaug nws rab riam ntaj ncaj qha tuaj rau Kob Lawj Xeeb plab. Kob Lawj Xeeb thiaj li tsa hlo nws sab tes los mus tib npuaj teb tus neeg phem ntawd sab npab, ua rau rab riam ntaj poob nthav rau hauv av, tus neeg phem ntawd thiaj li nkaug nris los mus rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li fiav si nws sab ko taw los mus nplawm teb tus neeg phem ntawd xwb qwb, ua nws tes taw plam tag nrhab ris poob nrov poog rau hauv av ncho pa lug, qhov ntswg ntshav ri sua, da luj luam rau hauv sawv tsis tau los li lawm. Kob Lawj Xeeb thiaj li nthos nkaus rab riam ntawd twb ntshis rau tus neeg phem ntawd caj dab hais tias, Nej cov nyuag no yog leej twg tiag es thiaj li yuav los mus ua phem rau ib nus muag ntsuag no? Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li muab peb tug neeg phem ntawd peb daim ntaub npog ntsej muag hle tsuj tsuag tag nrho. Ib nus muag ntawd saib no ua cas muaj ib tug ces txawm yog tus tswv zos tus tub, ho muaj ob tug ntawd ces yog nws ob tug phooj ywg. Cov nyuag neeg phem no yeej nyob tag nrho rau tim zos tid thiab xwb. Yog li thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm daws tsuj tsuag peb tug neeg phem ntawd peb txoj siv, coj los mus khi tsuj tsuag lawv ob sab tes pav ntxeev tiv qaib kiag rau nraum dab qaum. Kob Lawj Xeeb thiaj li mam ncaj qha los mus rau tom ib nus muag ntsuag thiab hais tias, Neb puas ua li cas? Nkawd thiaj li txawm quaj quaj thiab hais tias, Wb tsis ua li cas thiab, ua koj tsaug ntau nawb tus tij laug uas koj los mus pab wb. Yog li ces lawv thiaj li muab peb tug nyuag neeg phem ntawd cab los mus rau tim zos tas lawm. Thaum lawv los mus txog rau tim zos ces Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau ib nus muag ntsuag ntawd hais tias seb tus tswv zos lub tsev nyob qhov twg, kom nkawd qhia Kob Lawj Xeeb tso, Kob Lawj Xeeb yuav coj peb tug neeg phem ntawd mus rau tus tswv zos. Ib nus muag ntsuag ntawd mas nkawd niam txiv yeej tuag tas lawm ces tshuav nkawd ua ntsoj ua ntsuag nyob rau hauv lub zos hauv xwb, mas neeg zej zog yeej saib tsis tshua taus nkawd. Ho nkawd los nkawd txom txom nyem tas zog, nyiaj txiag ib npib ib xu los nkawd tsis muaj. Ces nkawd los nkawd yeej ntshai ntshai neeg zej zog kawg nkaus thiab ntshai ntshai plaub ntshai ntshai ntug. Ib nus muag ntsuag ntawd thiaj li txawm hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias txawm cov neeg phem ntawd yuav tau los ua phem rau nkawd es Kob Lawj Xeeb ho muab lawv ntes tau lawm los nkawd twb tsis ua li cas, ces kom Kob Lawj Xeeb muab lawv tso rov qab, vim nkawd tsis xav kom Kob Lawj Xeeb muab lawv coj mus rau tus tswv zos, nyob tsam thaum no haj yam yuav ua teeb meem loj tuaj. Tab sis Kob Lawj Xeeb kuj txawm hais tias muaj Kob Lawj Xeeb nyob ntawd lawm kom nkawd tsis txhob ntshai. Kob Lawj Xeeb yeej yuav tsis pub kom tus tswv zos ua tau li cas rau nkawd li, vim peb tug uas Kob Lawj Xeeb ntes tau ntawd yog neeg phem lawm, ces li cas los Kob Lawj Xeeb yeej yuav coj mus rau tus tswv zos xwb. Thaum no ces Kob Lawj Xeeb thiaj li tau muab peb tug neeg phem ntawd cab mus rau pem tus tswv zos. Thaum tus tswv zos pom dheev Kob Lawj Xeeb muab nws tus tub thiab nrog rau tus tub ob tug phooj ywg ntes pav tau, cab peb tug los av li los mus txog, tus tswv zos pom dheev tus tswv zos thiaj li ua heev hlo rau Kob Lawj Xeeb thiab hais tias, Yawg hluas, koj yog leej twg koj thiaj li yuav muaj tsab peev xwm muab kuv tus tub los yog muab kuv cov me nyuam khi li no? Kob Lawj Xeeb thiaj li teb rau tus tswv zos hais tias, Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, Tiam sis yog koj xav paub tias yog ua li cas kuv ho muab koj peb tug me nyuam khi li khi tsiaj no ces koj mam li noog lawv. Thaum no tus tswv zos thiaj li tau noog lawv ces lawv thiaj li tau qhia rau tus tswv zos hais tias twb yog lawv tau mus ua phem rau ib nus muag ntsuag ntawd, es Kob Lawj Xeeb thiaj li muab lawv khi li xwb. Lub sij hawm no yeej tau rau tus tswv zos poob ntsej muag kawg nkaus tiam sis tsis hais leej twg, yog yus me tub me nyuam lawm ces txawm yuav ua txhaum thiab ua tsis txhaum los yus yeej hlub tshaj. Tus tswv zos thiaj li tau muab nyiaj los mus kho ib nus muag ntawd ntsej muag tag, ces thiaj li tau muab tus tswv zos peb tug tub los yog tus tub thiab ob tug phooj ywg ntawd tso lawm. Tiam sis mas thaum no tus tswv zos yeej chim siab rau Kob Lawj Xeeb heev li, thiab yeej tsis tau muaj qhov yuav ceeb yuav ntshai Kob Lawj Xeeb, vim Kob Lawj Xeeb yog ib tug me nyuam tub hluas xwb, tsis tau yog ib tug neeg loj neeg laus yuav muaj qhov twg txaus ntshai. Tus tswv zos lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav zoj hais tias, koj tus nyuag ntsej muag ntawm ko, muaj cuab kav muab kuv tus tub ntes pav li pav tus tsiaj cab rov qab coj los mus rhuav kuv ntsej muag li no, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg yooj yooj yim. Ces nyob rau hnub ntawd Kob Lawj Xeeb thiaj li tau nrog ib nus muag ntsuag ntawd los mus rau nram nkawd lub tsev. Mas nkawd lub tsev ces yog lub me nyuam tsev me me khaub khaub hlab nyob rau puag nram ntug zos xwb. Mas hais txog lub neej ntsoj ntsuag yeej tsis muaj leej twg xav tau, tiam sis vim yog lub ntuj qees lawm. Txawm yuav li ntawd los Kob Lawj Xeeb yeej ntseeg tau hais tias ib hnub tom ntej tus tub ntsuag no loj tuaj, nws yeej yuav tsum los mus ua kom tau ib lub zoo tsev rau nkawd nyob xwb. Ces Kob Lawj Xeeb kuj tau los mus nrog nkawd nyob nyuag pliag zoj. Thaum no ib nus muag ntsuag ntawd kuj tau rau mov rau lawv noj tag. Kob Lawj Xeeb thiaj li txawm noog ib nus muag ntawd hais tias, nkawd puas paub nyob rau hauv lawv lub zos no puas muaj ib tug lub npe hu ua Toov. Tus muam thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias muaj kawg, tus hu ua Toov no nyob rau puag pem qaum zos pem. Uas yog li ntawd Kob Lawj Xeeb noog nws ua dab tsi, puas yog hais tias Kob Lawj Xeeb paub nws thiab? Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias Kob Lawj Xeeb muaj hauj lwm xav ntsib nws xwb, kom nkawd pab coj Kob Lawj Xeeb mus rau pem nws tsev. Ces ib nus muag ntsuag ntawd thiaj li txawm coj Kob Lawj Xeeb mus nrhiav tau Toov lub tsev. Toov no mas yog ib tug Hmoob Ham na, lub npe hu ua Toov Ham no. Nws tus poj niam thiab tus me nyuam ces txawm yog ob tug uas raug neeg phem muab tua pov tseg rau puag nraum tog kev, yog ob tug uas los mus ua dab ntub npau suav rau Kob Lawj Xeeb ntag. Ces thaum Kob Lawj Xeeb los mus nrhiav tau Toov, nws thiaj li tau los mus nrog Toov tham tham ib nyuag pliag txog Toov lub neej. Toov thiaj li tau hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Ob, tus me kwv, kuv mas kuv yeej muaj poj niam me nyuam khov kho na, tiam sis nyuam qhuav tau peb lub hlis dhau los mus no, ces yawm txiv lawv txawm tso xov tuaj hais tias niam tais mob mob tas zog, saib yog wb khoom ces kom wb mus saib niam tais. Yog li ntawd ces hauj lwm liaj teb puas yam puas tsav los ntau ntau tas zog thiab tsis tau khoom. Ces kuv thiaj li txawm hais rau poj niam hais tias yog niam tais mob mob no ces kuv tsis tau khoom ces poj niam ib leeg xwb tsam poj niam tsis tau luag, kom poj niam coj kuv tus me tub hlob ntawd tso ua nws luag, es nkawd mus xyuas niam tais ua ntej, tso kuv khee liaj khee teb ua li hnub puav liaj teb tag no ces kuv mam li lawv qab mus saib niam tais thiab mus tos nkawd ob niam tub rov qab. Ces nkawd thiaj li tau mus saib niam tais ua ntej lawm. Mas yog mus rau nraum kuv niam tais lawv no ces muaj ob txoj kev mus na, ib txoj ze zog ib txoj mas deb zog. Txoj deb zog mas yuav mus li ob hnub kev thiaj li yuav mus txog, ho txoj ze zog mas mus li ib hnub thiab ib tav su xwb ces mus txog lawm. Tiam sis txoj deb zog no mas ho muaj ib lub zos nyob rau puag nraum tog kev nraud thiab, tab tom koj mus ib hnub ces mus txog rau nraum lub zos nraud mus pw ib hmos rau nraud, ces hnub thib ob mam li mus. Thiab txoj deb zog no mas neeg yeej mus mus los los tas li, ho txoj ze zog no mas yuav tau mus pw rau puag nraum hav zoov xwb. Ces nyob rau ib cheeb tsam nraud los tseem yog roob zoov loj loj dab tsov hlob hlob kawg nkaus. Mas kuv yeej hais rau nkawd hais tias kom tsis txhob mus txoj ze es mus txoj deb xwb. Tiam sis ntshe niam tais mob mob lawm thiab ces poj niam nkawd maj maj, yog li ces nkawd txawm mus txoj ze tsis qhia kuv. Ces nkawd twb mus tau muaj li plaub tsib hnub ntawd kuv ua liaj teb tag kuv mam li lawv qab mus. Tiam sis ua cas thaum kuv mus txog rau nraum niam tais thiab yawm txiv lawm, ces ho tsis pom kuv poj niam nyob nraud. Niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li hais rau kuv hais tias, Vauv, es koj tuaj ib leeg xwb koj tsis coj Zuag nrog koj tuaj los? Mas kuv poj niam no ces lub npe hu ua Zuag no. Kuv thiaj li tias, Ob, niam thiab txiv, es cas neb haj tseem hais ko? Zuag thiab kuv tus me tub nkawd twb tuaj tau muaj plaub tsib hnub no lawm ne. Kuv hais tias liaj teb ntau ntau, qoob loo los ua tsis tau tiav thiab ces niam mob mob, kom Zuag thiab coj kuv tus me tub ua nws luag tso nkawd tuaj ua ntej es kuv kheev liaj kheev teb ua tsuag tsuag kuv mam lawv qab tuaj no. Yog li ntawd mas nkawd ib niam tub yeej tuaj tau muaj plaub tsib hnub no lawm lauj. Yog neb tsis pom thiab no ho mus rau twg lawm? Ces thaum no niam tais thiab yawm txiv los hais tias nkawd yeej tsis tau pom kuv poj niam thiab tus me nyuam mus txog nraud tiag tiag li. Yog li ces thiaj li ua rau peb txhawj lauj, peb thiaj li tig nrhiav tig noog neeg zej zog seb ho puas muaj leej twg pom. Ces peb yeej nrhiav kuv poj niam thiab tus me nyuam los mus txog tav no yeej nrhiav tsis tau li, yeej tsis hnov ib tsab xov, tsis muaj leej twg yuav ntsib yuav pom li thiab. Mas nyob li ntawm kuv poj niam thiab me nyuam ces tej zaum nkawd tsis mloog kuv hais, nkawd mus txoj kev ze, ces ntshe nkawd yeej raug dab raug tsov muab tom tas lawm es peb thiaj li nrhiav tsis tau. Thaum Toov los mus piav piav li rau Kob Lawj Xeeb tag, ces Kob Lawj Xeeb thiaj li paub hais tias yog li ntawd ces nws tus dab ntub npau suav muaj tseeb lawm. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj ho tau los mus piav nws tus dab ntub npau suav rau Toov tag, thiab hais tias yog li ntawd mas tej zaum Toov poj niam thiab tus me nyuam nkawd tsis yog raug dab tsov tom, ho ntshe yog nkawd raug neeg phem muab tua pov tseg rau puag nraum tog kev nraud lawm xwb. Es yog Toov lawv tsis tau tso plig no ces kom kav tsij maj maj tso plig, vim raws li Kob Lawj Xeeb tus npau suav mas Toov tus poj niam thiab tus me nyuam yeej hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias nkawd yeej nrhiav tsis tau qub qab kev rov los mus tsev, los mus nrhiav tsis tau Toov lawv li lawm, mas nkawd nyob rau nraud mas nkawd tshaib plab heev, yuav mus tom hauv ntej los mus tsis tau, yuav rov qab los rov tsis tau. Es kom Toov lawv kav tsij maj maj muab nkawd tso plig, nkawd yuav mus thawj thiab los thiaj li yuav mus tau. Ho yog nkawd ho tshaib plab, yuav noj yuav haus, los nkawd thiaj li los mus hais tau rau Toov lawv thiab. Kob Lawj Xeeb kuj txawm los mus piav piav li rau Toov tag, ces Kob Lawj Xeeb thiaj li mam rov los mus pw rau nram ib nus muag tsev lawm. Yog li ntawd cov phooj ywg tsoom saib cov mloog txhua leej txhua tus, nyob li tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es sawv daws txhua tus ho rub lub siab ntev tos, tos seb nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, seb ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua tus tseem yuav rov qab sib ntsib sai sai rau hnub txuas ntxiv tom ntej no dua. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau.